Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad. Teutroh bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Keu le juta pupleue meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutroh bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông nyan, neujak daerah lôn empat blah nan, meutuléh bak gampông nyan Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng kon Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan? Beda nyan. Pokok jih asai nyan tapeupleueh. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua bahasa Arab. Teutroh bak ureueng Aceh Silanyan. Meupleueh. Meunyoe meunan gotong royong teutroh bak ureueng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan idéh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku, galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u ban?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu ka imeu-u teungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh. Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum? Ikoh ilhô padé ramé-ramé ata geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meuupah jameun teungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong dah, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe dah beurajak uh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka teunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak yak keumurui, yak keurui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun teungku. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilèe na meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikèe, teuh dudoe nyang teunak pih ikèe, ikèe rab, meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutôi Pak Geuchik, "Kah peubuet mat laén." Ha, watèe meukeue ikèe, toh rukok bak bungkôh, watèe meulikot ikèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah ka teunak ikèe. Di ureueng meukat meurencon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya, habéh nyan habéh engko. Nyan tameukat di laén item bui peue nyan keu program Yahudi nyan. Adak meudeh di ureueng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang ramai kupike-pike teungku lom tupi bak ulèe meurencon meukat nampak. Pam peuduek teungku nyan. Keu teungku nyan sakét até ku laén ada sakét. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Model bubeurutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunan ukeue siap trok céléng. Nyoe lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue gobnyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng ma, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi meunyoe tot meurencon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue tanya, aneuk miet nangko, aneuk miet padahai gobnyan tot aneuk miet sampai. Meunyoe nyan aneuk miet teuh gobnyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubeuet-ubeuet lagèe nyan kaya Arab. Meusti teukeudi meukat han lagu-lagu. Icok boh kurma ipasoe lam kotak. Ijok-jok bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè. Meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah-seudeukah. Aneuk, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, awak Arab, ku icok aneuk, teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudè teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron na aneuk nyan. Ijok nyan seukrop bak aneuk, ron aneuk, ron aneuk manyang beu ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyong bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Nyan bak simpang peuet duek-duek ureueng kalon. Tahu mendengar, tahu mendengar. Ha, kabeh lah. Teungku imum luwa keunan baca teuleukén. Ha, kabeh deh. Tijik nyoe deh, beudeh ya woe. Ya, ni kali. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adam lé bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watèe buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe nyan, teungku si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet lam ubeut. Akhirnya ipeulalé mai, malam uroe raya, ci neu malam uroe raya, ci neu contoh nyang paleng top. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe meureucon, ék na lom? Ék na ureueng meukat meureucon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureueng meukat bungong apui ngon meureucon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureueng seumayang. Igob i seumayang ideh meuseujid teungoh taraweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Subhanallah. Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu lé. Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk keuchik bling ku. Nan tu soe bling. Nyang peurtama siapa meukat? Yo, alah inoe kujok peugah, meunyoe kota, cit ka ipoh kèe tu. Nyoe, meunyoe na ureueng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Meunyoe meunan bak geutanyoe malam nyoe taboh nan dakwah halal bihalal. Peue makna halal bihalal? Si halal aneuk teungku halal. Artinya saling halal menghalalkan, meu'ah meumeu'ah. Sebenarnya bahasa halal bihalal nyoe, nyoe keuh nyang bahasa jih mohon maaf lahir dan batin. Nyan beutôi halal bihalal. Keubanyakan uroe nyoe ituléh watèe uroe raya, tuléh meulalui WA, meulalui Facebook ureueng di inbox, meulalui SMS ituléh atau ituléh bak spanduk nyang le ituléh, peue ta ituléh. Minal aidin wal faizin. Ituléh miyueb mohon maaf lahir dan batin. Seubahagian ureueng geupike nyan keuh makna mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin, nyan arti jih. Watèe takheun minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike nyan arti, nyan kon hana teupèh. Saban lagèe tanyoe kheun meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," geuboh teumakna, "Hai orang beriman, jangan kamu mencuri ayam." Na teupèh makna? Hana, makna ngon ayat meuklèh. Padahai, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureueng nyang beriman, diwajibkan kamu berpuasa, kon mencuri ayam. Ya. Tanyoe minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, geupike lé ureueng nyan makna daripada minal aidin. Tulisan mantong salah, kon minal aidin. Meunyoe taeu sang nyang beutôi, minal aidin. Minal aidin wal faizin. Aid bahasa Arab artinya kembali. Ci neutanyong bak ureueng beuet, isim mausul meuhajat keupada silat dan aid. Jadi, aid nyoe saboh zamir nyang keumbali keupada mausul. Zamir nyang ikeumbali makna u likot. Meusi meunoe cuntoh. Tameuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi." Alaihi. Alaihi di atasnya, nya tho, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera, rahmat dan sejahtera iwoe keu Nabi Muhammad. Le ureueng watèe meuseulaweuet, seulaweuet lawét nyoe ka meuirama sampoe gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alai geukheun, hana geukheun alaihi. Nyan dak beulagak that seulaweuet, seulaweuet hana hi. Nyan beulagak that neukheun, irama lagak su neugöt, tapi seulaweuet, seulaweuet hana hi. Gadôh hi, alaihi, bék alai mantong. Ya, meunan. Jadi, dhamir nyoe ikeumbali u likot. Meunyoe meunan minal aidin, aid, arti aid kembali. Daripada orang yang kembali, makna jih minal aidin. Wal faizin, dan mendapat kemenangan. Ureuëng nyang kembali dan mendapat kemenangan. Ho kembali setelah sebulan berpuasa. Meunyoe puasa geutanyoe saban lagée geuyue lé Allah, geupeurintah lé Allah. Di ujong puasa nyan, la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, biasa meunyoe makna la'alla dalam kitab, tarji, harap-harap, mudah-mudahan. Tapi bak puasa geuistisna nyan kon tarji, la'alla nyan, la'allakum tattaqun. Hai orang yang beriman, meunyoe beutôi bak ka puasa, la'allakum, nyan makna jih pasti kamu menjadi orang yang takwa. Pasti. Ya, meunan. Meunyoe meunan, Teungku, geutanyoe meunyoe puasa beutôi lagée geuyue lé Allah, nyoe geutanyoe aét geuboh nan keumbali. Ho keumbali? Keumbali keupada fitrah. Puta fitrah nyan suci. Ya, nyang keuji ipeugah lé awak nyan, kalau sudah kita berpuasa, kita kembali kepada fitri, jangan kembali kepada aini. Keu si fitri tawoe. Fitri, fitrah sebenarnya. Makna fitrah suci. Ureuëng meunyoe ka geupuasa, sibuleuen geupuasa, nyan keumbali gobnyan keupada fitrah, gobnyan ka suci. Suci tuboh. Suci tuboh, Teungku, sipeue teuk beusuci dalam udeb geutanyoe? Beusuci harta. Maka untuk beusuci harta nyan, maka di akhé puasa, geutanyoe geuyue boh breueh. Cok breueh taboh taba u meuseujid, taba u meulasah, tajok keu teungku imum tayue bagi, nyang 10 mok meunyoe kadar geutanyoe, nyan geuboh nan breueh fitrah. Keupeue geuboh breueh fitrah? Ngat suci harta. Meunyoe ka suci harta, tuboh ka suci, nyoe syarat ngat geutueng doa lé Allah. Rupanya doa geutanyoe terhenti akibat nyang pertama kadang tuboh hana suci. Nyang keudua harta hana suci. Dalam saboh hadis matan Arba'in, sidroe aneuëk miet muda idong lam padang pasir. Uroe cukôp tutong, ireuôh meucrok-crok, reuôh jih ka meukeureupeue. Ibeuet jaroe u langét, imeudoa bak Tuhan. Doa jih, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Nabi neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat, doa aneuëk muda nyan han geutueng lé Allah." Teukeujot para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa jih hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Berdoalah kepadaku, kata Allah, niscaya akan Aku terima." Ubena doa mandum geutueng lé Allah, tapi teukeujot para sahabat karena neukheun aneuëk muda nyan hana geutueng doa. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa doanya tidak terjawab, padahal Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum'?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuëk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Wa masyrabuhu, nyang ijieb lé aneuëk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, dan nyang ipakée lé aneuëk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ternyata barang-barang nyang hareuem nyang tamiliki lé geutanyoe menghentikan doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Han geutueng doa. Malah Allah geupeurunoe Nabi Musa, "Ya Musa," dalam hadis kudusi, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan bak Nabi Musa geupeugah lé Allah. Artinya, Allah sedang mengajarkan kita, Nabi Musa cit ka hana pajoh hareuem, Teungku. Teuma geulantoe geuneuk peugah bak geutanyoe lé Allah. Ngat kutueng doa, "Fassin batnika minal haram." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram. Bék pajoh hareuem, Teungku. Bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah teungku lôn beuseulamat iman, ya Allah, neubi aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beusalihah peurumoh lôn. Keuneuk jak haji kali nyoe lôn." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Jaweueb, "Korupsi." Geuseuôt malaikat, "Kujutra mujungkat aki ku langét." Pruet ubé raya pajoh ata hareuem, meudoa beuleupah u tanoh suci. Nyan buet kan? Ha, pusoh nyan ilée bék pajoh ata hareuem ku. Ka? Oh, lé bah, oh, ka ureueng. Neupeubeuet efek keunoe bacut teuk BU dah. Nyang monitor nyoe mantong jeuet. Ka? Meunyoe meunan bék pajoh ata hareuem. Ya, peukosong pruet daripada benda yang, bék meudoa, "Ya Allah, Tuhanku," dong ateueh teumpat hareuem. Rumoh nyang tapeugét, rumoh ata korupsi, ya, meunan kan? Rumoh korupsi, rumoh pruet ubé raya meudoa, ata korupsi, duek lom rumoh-rumoh korupsi, nyoe. Pajoh ata korupsi, Al-Fatihah, ya Allah. Ya, meunan. Ha. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon mandum, Teungku, artinya oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bék meunan, Teungku. Uroe nyoe nyang raya pruet nyan kon pejabat mantong, teungku-teungku pih raya pruet cit." Ha, nah, kan? Ha, beda, beda, Teungku. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri. Ha, tapajoh cit ata mangat-mangat. Tanyoe bak rumoh bak geuchik, hana teupeue pajoh, pi eungkôt panggang na, udeueng ubé raya, sie kaméng na, kan? Ulée pliek na, mah raya pruet tiep-tiep malam. Ka? Ha, sampai lôn uroe nyan lôn ceurita bak geuchik, tantang meusi kaméng karab hana hawa tili, lôn peugah bak pak geuchik, eungkôt-eungkôt masin hawa, tanyoe eungkôt-eungkôt masin na. Ha, teupeue. Untoh na ureueng peugah uroe nyan silop nyang hawa teuh silop Swallow teuh cruh. Nyoe geucruh silop Swallow ka hana tuho jak. Nyang taneuk peugah doa. Jadi syarat-syarat doa jih meunan, Teungku. Ha, maka doa tanyoe meunoe jih. Doa tanyoe bak Allah Taala cit nyoe lôn peugah keu doa nyan cit tapeugah halal bihalal nyoe dakwah malam nyoe hana muphom judul, tacawo-cawo ju. Soe nyang mumang-mumang. Lagée pajoh khanduri bak rumoh pak geuchik, meunoe teupeue meucok, pian keu meunan. Ka? Meunyoe meunan, Teungku, na doa geutanyoe nyang geupeuseugera lé Allah. Doa geupeuseugera Tuhan. Ya, nyoe jeunèh-jeunèh doa. Ata meunoe nyoe tabagi deuh. Na doa nyang bagaih inoe geuteurimong, bagaih geuteurimong lé Tuhan. Na doa bak teumpat, nyoe teumpat. Na doa watée nyang bagaih mustajabah. Na buleuen mustajabah. Na meunan jih, Teungku. Nyoe taatô panyang. Iji watée-watée mustajabah doa lam Ramadan, na watée-watée mustajabah doa ilôb mata uroe, watée mustajabah doa teungoh itreun ujeuen, nyan watée-watée mustajabah doa. Teumpat mustajabah doa bak makam Ibrahim, bak Ka'bah Baitullah, di Madinah, di Arafah dan sebagainya. Nyan teumpat. Na ureueng nyang mustajabah doa, doa ureueng chik teuh, ya, doa lakoe keu peurumoh, doa ureueng chik keu aneuk, doa gurée keu murit, nyan doa-doa ureueng nyang mustajabah doa. Jadi nyoe lôn meupeugah lé doa nyang mustajabah. Doa mustajabah, peue makna mustajabah? Doa nyang bagaih geutueng lé Tuhan geupeuseugera. Na ureueng geumeudoa Teungku geupeuseugera doa lé Tuhan. Nyan ureueng-ureueng nyan contoh meunoe. Meusi contoh nyang paleng toe, saat nyoe Teungku kan ka meuhi rhot ujeuen rintik-rintik kan? Ha, meuhi rintik-rintik. Na ureueng nyoe hana tatusoe ureueng nyan soe lam kawan geutanyoe. Mungken na hajat gobnyan sebagaimana hajat ureueng peuduek dakwah malam nyoe. Nyoe ureueng peuduek dakwah malam nyoe geupeugah saat nyoe lé Teungku Imum i luwa nanggroe dih. Puta kaôi gobnyan, kadang-kadang geumeukaôi, "Ya Allah, pulan-pulan lôn kupeuduek dakwah simalam di gampông Teungku Wahid." Ka meunan? Geutueng doa lé puta hajat gobnyan, teuh pih hana tateupeue, geupeutrok hajat gobnyan. Nyan mustajabah gobnyan doa gobnyan. Boleh jadi na ureueng malam nyoe saat nyoe ingat toh ujeuen, "Ya Allah, beubèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, dakwah Teungku Wahid." Uroe nyan pih ka ilét gobnyan lé covid. Gara-gara covid, i kamoe ka siap tadi, ganyang-ganyang geujak-jak, kamoe han meujeuet peuduek, geujak-jak ganyang, kamoe jeuet peuduek i kamoe. Gara-gara covid nyan, i covid nyan pih lawét nyoe lé ho ka ijak. Ka, geumeudoa, "Ya Allah, beujadèh keu dakwah." Ipinah ujeuen, nyan mustajabah doa, doa geuseugerakan lé Allah. Adakala nyang keudua, doa geutakhé Tuhan. Geutakhé, nan doa geutakhé. Treb tameudoa jinoe Teungku, 40 thon barô geutueng doa. Boleh jadi. Toh contoh, sidroe ureuëng di Sungai Pawoh lahé aneuëk geuh agam. Geuthat treb ka geumeudoa-doa beuna aneuëk agam, beureukan inong, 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 inong sabe. Keubeutulan geumeukao, "Ya Allah, beulahé keu aneuëk lôn agam, ya Allah." Paih lahé aneuëk agam, plak lahé aneuëk agam, geucok aneuëk geugusuek bak ulée lheueh geuazan, geukheun lé ayah atawa geukheun lé ma, "Aneuëk eu, kah beumalem, aneuëk eu, beumalem keu aneuëk meutuwah." Ék malem laju. Han kan? Ban lahé pane malem laju. Meunyoe ban syak geumeudoa meusti mustajabah ju, "Ya Allah, beumalem keu." Paih lahé uroe Hamé, Jumat ya ék ju khutubah jih. Gabuek gob bena. Aneuëk manyak ban lahé baca khutubah, kan gabuek gob bena, viral. Teunyata doa gobnyan, "Ya Allah, aneuëk lôn beumalem." Rupanya han malem laju, pajan malem. Geucok aneuëk nyan umu 10 thon, geujak jok u blang blaih deh keudeh. U blang blaih deh geujok. 20 thon atawa 30 thon di blang blaih deh. Umu ka 40. Meusi umu jih 10, 20 thon, umu 30, 30 thon iwoe keunoe u Sungai Pawoh, rupanya ka sanggob idong khatib di meuseujid, sanggob jeuet keu imum di meuseujid, ipeugét dayah dan minoe atawa na balée-balée, iseumeubeuet ureuëng gampông ka malem. Padum thon barô geutueng doa jih lé mak? 30. Kan ban lahé geumeudoa, 30 thon, umu 30 barô ma, aneuëk 30 thon. Nyang keuneuk peugah tanyoe bék bosan, bék yö bak tameudoa. Adakala doa tanyoe teuakhé geutueng lé Tuhan. Meudoa, meudoa ju inoe, meulakée, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn beumalem, beumalem, beumalem." Talakée ju, hana malem, geutueng doa tanyoe, hana aneuëk teuh, maneuëk tanyoe meuninggai, hana malem aneuëk, malem cucoe teuh. Nyang meunan geukheun Tuhan. Nyang peureulée peugah, doa bék remeh doa. Meudoa ju bak Allah. Ka, nyang keudua doa geutakhé. Nyan meunan. Ahli nyan doa Teungku, na doa that nyoe geupeuseugera, na doa geutakhé. Tapi syarat meudoa nyan Teungku. Nyan, syarat bak meudoa nyan Teungku beupaih cara meudoa. Meudoa. Iji tanyoe tameudoa bak Allah Taala Teungku, doa tanyoe nyoe bék meukoh that ngon Allah, nyoe bék. Bék doa meukoh that. Nyang keudua, bék haloh meuhatô that Tuhan, nyan pih bék. Na tu'oh doa meukoh that. Na ureuëng meukoh that ngon Tuhan, meunoe geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana kulakée sapeue lé bak Droeneuh. Peue nyang keuneuk peugah cit kan teupeue mandum, peue peugah maloe." Al-Fatihah. Nyan meukoh that. Memang Allah Taala peue nyang hawa geutanyoe Teungku ka geuteupeue Tuhan. Sigohlom geupeugét geutanyoe lé Allah, Allah ka geuteupeue peue nyang harôh geubi keu geutanyoe. Peue nyang akan talakée lé geutanyoe. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn hana kupeugah lé sapeue, ya Allah, bak Droeneuh, kareuna Droeneuh kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan. Peue peureulée? Oh, peureulée panyang umu, peugah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Beuseuhat tuboh, tamah, "Wa sahih ajsadana." Beuseuhat tuboh kamoe. Peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana." Lheueh nyan peue peureulée bak Tuhan? Peureulée beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Ya Allah, neupeupuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée beuna raseuki, peureulée peugah bak Tuhan, "Allahumma rzuqna," ya Allah, "rizqan halalan thayyiban mubarakan fi." Lakée raseuki bak Tuhan. Peue peureulée? Peureulée aneuëk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin." Oh, peureulée peurumoh beusaleh, "A'tini zaujati salihah," ya Allah. Oh, peureulée, ya Allah, aneuëk beusaleh, peurumoh beugét, lakoe beugét, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan ka leungkap. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, wa zurriyatina, zurriyat, aneuëk cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata, ya Allah. Keupeue talakée beuseunang mata? Rupanya teugalak bak takalon seunang bak até. Nyang keujeuet ikheun lé aneuk miet muda Sungai Paoh jameun, dari mana datangnya lintah, nyan pasti dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, phon Sungai Paoh itreun u Sigli. Maka na ureuëng Sungai Paoh geumeukawen ngon ureuëng Sigli, padahai empat Sungai Paoh na barang meudua boh tronton. Ha, tapi pakon u Sigli keudeh deuh, ya meunan. Rupanya nyang keu nyang bak mata, watée taeu mata, thup bak até. Nyang keujeuet cinta geutanyoe meunan, jodoh geutanyoe lagée nyan. Watée tajak lam saboh gampông ban ta-eu sab, ta-eu mata teungku dhup lam até. Ijih i-eu ateueh tanyoe, ijih pih lagée nyan, ban i-eu sab, dhup lam até. Meunyoe sama-sama meudhup lam até, teu-eu bak mata, nyan biasa jodoh. Nyan meunan jodoh. Kadang-kadang sidroe sagai meudhup, jih hana meudhup, nyan hana sapeue teungku, hana jodoh. Nyan meunan. Droeneuh watée neu-eu lôn kiban na meudhup. Ilôn cit dap dhup watée ku-eu droeneuh. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Nyan, jih nyang pertama doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nyang keudua, doa nyan bék meuatô that Tuhan. Halôh meuatô that Tuhan. Nan tu'oh halôh meuatô Tuhan. Sidroe ureuëng geulakée rumoh bak Tuhan meusi. Geubeuet jaroe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeunila bak dama, i dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Neubi bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan doa terlalu halus dan atô Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Limong boh kama nyan nam han geutuboh. Meusti geubi peuet, empat-empat. Ah, nyan ka meuatô that. Maka doa na doa mustajabah. Ya, syarat-syarat meudoa. Meunyoe meunan berbahagia, meukaleueng doa rupanya ngon barang nyang hareuem, maka bék pajoh hareuem. Maka kembali minal aidin, dari aid kembali kepada fitrah. Setelah berpuasa tubuh kita sudah suci, maka tapeuteubiet breueh fitrah untuk peusuci harta. Maka harta beusuci, tuboh beusuci. Maka nyoe keuh persiapan dak tajak tanyoe u tanoh suci, nyoe persiapan. Ureuëng beurangkat u tanoh suci teungku, droe geuh nyang peurtama beusuci, harta beusuci. Maka na ureuëng tuboh suci, harta hana suci, geuba keudeh. Maka trok keudeh kadang-kadang na ureuëng teungku, teutrok tanoh suci lé geuba péng kok jai. Trok keudeh nyang peurtama gadôh péng. Susah geuseutôt péng. Kadang-kadang cit kon gadôh teungku, bak geupeuduek sagai hana meuhok. Gabuek gob ubena seutôt-seutôt péng gobnyan, gobnyan ka susah gobnyan ibadat hana paih. Teuh geuneuk woe barô meureumpok, rupanya geusom péng nyan lai luweue kolor. Lai luweue kolor geubalot-balot lam luweue kuto geudeh geusak ngat bék teupeue péng gobnyan. Rupanya meusibok teududoe lé geusom keudroe geususah. Harta hana gét. Ladôm glé harta, tuboh hana glé. Na ureuëng teutrok tanoh suci keudeh sakét geusabe-sabe adakala. Adakala sisat geuh han geuteumeung peubuet ibadah haji nyan kala. Maka harta beuglé, tuboh beuglé. Itu minal aidin wal faizin, daripada orang yang kembali dan yang mendapat, ha, meunyoe geutanyoe ka glé, ka suci, meureumpok keumeunangan. Maka hadirin yang berbahagia, sebenarnya makna maaf memaafkan nyang beutôi nyan keuh lagée ata geupeugah lé ureuëng Sungai Poh malam nyoe. Geuboh nan halal biha. Nan deungoe lé mantong. Bék karu, bék karu. Hai, lôn peugah doa-doa tanyoe hana habéh lôn peugah baroe, bék na doa mustajabah. Ilôn doa lôn ubé nyang ka Tuhan bi geutueng Tuhan. Le ka kumeudoa geutueng. Pernah di Arab aneuk meutuwah kumeudoa bak Allah, "Ya Allah, dongku neubi meuseujid di gampông lôn beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, ubé raya meuseujid karab lheueh nyoe ka seumayang deh." Nyoe malam nyoe meunyoe han ka patéh kutéh doa watée keuh. Han ka téh kutéh nyoe. Kapreh nyoe. Sigoe teuk karu kapreh. Ya Ilahi ya Rabbi, nyoe kapreh nyoe, kapreh. Ka eu trok mah malam nyoe. Ya Ilahi ya Rabbi ya Sayyidi ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah ya Allah, beureukat Madinah Munawwarah, beureukat Nabi droen Nabi Muhammad, beureukat halal bihalal, beureukat ubena abu-abu neubi aneuk miet nyoe mandum ya Allah, beu keuteungeut ya Allah. Laén laju meudoa. Ya teuh, gét jih ngon tanyoe. Ibalek doa teuh. Nyoe meunyoe teungeut kan jeuet. Talakée beuteungeut. Bukan droeneuh mi ka siap ya. Ka, neudeungoe lôn peugah halal bihalal nyoe, bék hana peue halal bihalal. Jadi halal bihalal nyoe nyang na di Arab. Nyang na di Arab. Di Arab rupanya nunggu watée lôn tuan di Tanoh Suci uroe jih pernah bak watée malam uroe raya haji. Na sidroe ureuëng ipakat lôn, ipakat lôn, "Teungku, Teungku, jak tajak keudeh jak." "Ho tajak?" "Tajak bak rumoh raja, Teungku." "Raja teuh?" "Hai rumoh raja Arab." Man pat rumoh Raja Arab, keu that jai rumoh Raja Arab. Inoe pih na rumoh geuh Teungku nyang ipeugah daerah Meukah nyoe, ipat inan bak jalan nyan Teungku, raya rumoh geuh. Tajak ju keunan Teungku, tamakan-makan inan Teungku. Leupajoh ju eunteuk, woe ju hana peue, memang meunan ipeugah Teungku. Nya, rupanya meunyoe bahasa Inggréh Teungku, bahasa Inggréh open house ikheun. Ya, open house. Open artinya buka kan? House keu rumoh kan? Rupanya rumoh terbuka itu. Ibuka rumoh, ipreh jamé lé raja, artinya malam uroe raya, ubena rakyat, ubena ureuëng nyang na i Tanoh Suci, jak ju pajoh isediakan makanan, pajoh ju Teungku mangat-mangat inan beudôh jak woe. Ya, meunan. Itu halal bihalal di Arab. Ya, meunan. Bak tanyoe jameun uroe jéh geupeugah lé ureuëng awai, tanyoe Soekarno, watée Presiden Soekarno na lagée nyan. Jadi hari raya Teungku na meusigoe minggu nyan ibuka istana luwah-luwah, seluruh rakyat silakan datang ke istana untuk meurumpok ngon presiden. Jak mumat jaroe, artinya presiden ipreh rakyat tu. Sebab hana presiden jak bak rakyat ka hana meujan habéh. Berarti jak aju jak untuk mumat jaroe silaturahmi. Maka iboh nan open house. Sebenarnya taboh makna open lagée that nyoe house buka, rumah terbuka. Maka di Malaysia, nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh nan. Hanya talingkeue nyan ka Malaysia ka deh. Nyan di Malaysia Teungku rumah terbuka iboh nan. Lôn tuan pernah diundang sigoe keudeh Malaysia dalam rangka lheueh uroe raya uroe jih. Ya, uroe raya. Rupanya iboh nan rumah terbuka. Ya, Malaysia lagée na aju. Igob open house. Padahai di Malaysia ka ramé awak Inggréh, tapi bahasa droe. Itanyoe Sungai Paoh padum droe na ureuëng Inggréh tinggai inoe. Hana, tapi na nyang taboh nan bahasa Inggréh deh, ya kan? Ka lheueh ngon bahasa Inggréh. Ureuëng meu'en bola, meu'en bola inoe kan mandum bahasa Inggréh. Gol putai, bahasa Inggréh. Padahai gol nyan kan masuk, itamong u dalam gol kan? Ha, gol takheun. Offside, offside nyan kan bahasa Inggréh Teungku. Ha, kan? Ha, offside, out, out keluar kan bahasa Inggréh. Tapi hana ikheun nyoe watée meu'en bola, "Oh, kai teubiet u luwa." Hana, out ikheun. Ha, le bahasa Inggréh. Nyang abéh gura trok bak ureuëng ceumeucok pakai bahasa Inggréh. Nan geuh Ibrahim, watée geupeugah keudai na lam sa geutuléh Ibrahim Tailor. Padahai tailor menjahit, dak meudeh ka iboh nan Ibrahim ceumeucok bahasa Aceh. Ha, bahasa gob dong ke. Ha, dek tatanyong bak rumoh gob, tatanyong uroe nyoe, "Toiletnya mana, Bu?" Toilet. Ha, kan? Nyan toilet, nyoe roh takheun tualet, cit kaca nyan peuleumah, kaca lho droe ke. Ya, tua rupanya ngon toilet, toilet. Toilet kamar mandi, ya. I Malaysia Teungku hana ipakai bahasa toilet. Lôn watée lôn jak seumayang sigoe Kuala Lumpur Teungku, watée lôn jak keunan lôn tanyong, peue tatanyong toilet, hinoe tandas Teungku. Ah, tatanyong tandas, tandas mana? Itunyok aju tandas. Tajak tandas rupanya WC Teungku. Ah, tandas. Rupanya na meureumpok lam kitab Jawa tandas. Ya, tandas nyang keu WC. Ma meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh uroe jih jameun cit krueng geuh. Neujak krueng cut siat. Nyang geutanyoe nyan na krueng cut i likot nyan beda peuleumah krueng raya jih Teungku. Ya, cit kakoh éh, atau bahasa awai that cit kakoh. Pak kakoh geukheun. Ya, kakoh. Ya, uroe nyoe tanyoe ka pakai bahasa Inggréh. Igob i Malaysia mantong bahasa droe. Tandas ikheun. Rumah terbuka. Ya, ni kan le nyang bahasa meunan. Di Aceh Teungku, tanyoe uroe jih na halal bihalal, tapi kon halal bihalal nan. Di Aceh na. Nan teupeue nan di Aceh? Nan teupeue? Hana. Itanyoe ka lheueh tapakai bahasa gob. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe Teungku na ureuëng rekam nyoe. Nyoe pasti komen lé ureuëng deuek lancam. Peugah lé ureuëng, "Man tanyoe kiban jangan bèk tabelajar bahasa Indonesia Teungku. Tanyoe ka ureuëng Aceh, ureuëng nyoe teupeue bahasa." Alah Teungku nyan. Macam lah ureuëng peugah kan. Nyan ék tadeungoe. Nyan meurumpok jih, beuhe jih bak komen sagai, enteuk meurumpok ngon kèe meujeuet hai. Dak meudeh kon bak lôn jak peugah nyan. Ha, bak komen nyan, nyan kita kira manoe i luwa geurupoh. Ka, aci deungoe mi. Lagèe contoh meunoe bahasa Aceh. Di Aceh nyoe kan meusti teubiet ramé-ramé, kan? Meusti na uroe siuroe ban beungoh geubeudôh Teungku Imum atau Teungku Bileue geujak geupèh tambo di meulasah. Nyang watèe geupèh tambo panyang-panyang nyan puta. Dua macam biasa, meunyoe kon ureuëng meulinggai teuntèe, Teubiet ramé-ramé geuboh nan gotong royong. Lôn tanyong bak droeneuh, bahasa gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Indonesia? Kon. Bahasa Aceh? Kon. Bahasa peue cit? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Maka awak Jawa ikheun mas gotong apa ikheun? Puta neugulam, puta nyang neupikol lé droeneuh puta, gotong. Maka awak Jawa itamah sipeuteuk gotong royong, artinya gulam ramé-ramé. Ha, ni bahasa Aceh buat gotong royong puta. Royong. Cit meunan ureueng Aceh. Gotong royong, troyong. Uroe phon geupeugöt donya lé Tuhan Ahad. Teutroh bak ureueng Aceh, Aleuhat. Nan ureueng Ismail, Mae. Keu le juta peupleu meunan. Lewat Lhokseumawe na gampông Krueng Geukueh. Teutroh bak ureueng Aceh, Krukueh. Aci neujak empat mantong bak gampông nyan, neujak daerah lôn empat blah nan, meutuléh bak gampông nyan, Raja Tuha. Raja Tuha. Tapi watèe geubaca lé ureueng kon Raja Tuha, Raja Tua, Raja Tuha ju, Raja Tuha. Padahai Raja Tua meusti meutuléh kan? Beda nyan. Pokok jih asai nyan tapeupleu. Uroe nyang keudua Isnain, Isnani dua bahasa Arab. Teutroh bak ureueng Aceh Silanyan. Meupleu. Meunyoe meunan gotong royong teutroh bak ureueng Aceh troyong kon. Di Meulaboh daerah Aceh Barat, mantong na teungku nyan, mantong na bahasa nyan. Jadi teubiet ramé-ramé keureuja nyan iboh nan idéh mantong ikheun meuseuraya. Jadi teubiet ramé-ramé meuseuraya. Ya, meunan, meuseuraya. Jadi di Aceh, na halal bihalal di Aceh jameun. Tapi ureueng Aceh kon halal bihalal geuboh nan. Sifeuet daripada ureueng Aceh teungku galak that silaturahmi lagèe peugah bunoe. Ureueng Aceh awai nyoe, ureueng Aceh awai. Silaturahmi nyan leubeh-leubeh nyang luar biasa beungoh uroe raya. Maka ci neueu tanyoe beungoh uroe raya treun teubiet di meuseujid nyan ramé-ramé rumoh Pak Geuchik ilèe. Jak u rumoh Pak Geuchik. Ya, rumoh Pak Geuchik. Maka jameun di Aceh jeuet keu geuchik kok teunang até teuh. Geuchik jameun di Aceh geumeupadé luwah teungku, meu-u hana payah keudroe, jak masyarakat nyang meu-u. Itanyong lé masyarakat, "Pak Geuchik, pajan jak meu-u ban?" Pak Geuchik tinggai geuseudia ie geuba bu kai meu-u teungku. Ujak ceumeureuh ramé-ramé, trok bak keumeukoh. Pajan takeumeukoh bak Pak Geuchik? Pajan keumeukoh bak Teungku Imum? Ikoh ilhô padé ramé-ramé ata geuchik. Padé Teungku Imum nyan hana payah meupeupah jameun teungku. Uroe nyoe geuchik maté meujak item. Sakét Pak Geuchik, itanyong dah, hana deudeuh Pak Geuchik, sakét geuh. Itanyong lom, pajan keumah geuh. Nyoe kon hinoe dah beuraja uh di. Pat laén. Bèk teupèh peurataan geuchik nyoe kan. Awai. Awai, maka teunang that nyan. Inong Teungku Imum jameun nyoe ramé-ramé jak yak keumurui, yak keurui padé ya. Ata inong Teungku Imum bantu Teungku Imum nyan ban jameun teungku. Jadi beungoh uroe raya meunan lheueh seumayang uroe raya bak rumoh Pak Geuchik ilèe na meutamon ini nyan teugom Pak Geuchik lakèe meu'ah bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, neupeumeu'ah lôn Pak Geuchik, kadang na roh kuteunak-teunak droeneuh. Ya, seuôt blah radeh ikèe nyang watèe peuék Pak Geuchik watèe neuék droeneuh uroe nyan nyang bantu ikèe, teuh dudoe nyang teunak pih ikèe, ikèe rab meukuboh-kuboh ya bah kuteunak droeneuh Pak Geuchik. Neupeumeu'ah Pak Geuchik." Geutôi Pak Geuchik, "Kah peubuet mat laén." Ha, watèe meukeue ikèe, toh rukok bak mukoh, watèe meulikot ikèe, cit lagèe rinso teubiet lam babah ka teunak ikèe. Nyang keuhom Pak Geuchik, nyoe beungoh uroe raya bèk neuingat lé, tanyan Pak Geuchik, oh, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik, ka keuh meunyoe kheun Pak Geuchik, ka kupeumeu'ah, nyang keu ukeue bèk lé, nyang keuhom Pak Geuchik, hana kutu'oh lom, kadang ukeue lom, uroe raya ukeue kujak lom. Lakèe meu'ah. Teubiet bak Pak Geuchik ramé-ramé jak bak Teungku Imum, nyang trok bak Teungku Imum pih lagèe haba nyan sira jak ba seudeukah-seudeukah, Teungku Imum gasien ba seudeukah, nyang ba saka, nyang ba kupi jak bak rumoh Teungku Imum. Ureueng inong sira geujak geuba loyang, geuba prèn, geuba macam-macam lah, boh-boh usen keunan trok keunan. Teungku Imum lagèe haba nyan neupeumeu'ah lôn Teungku Imum malam uroe raya baroesa. Mbak beuklam Teungku Imum. Na ku-eu droeneuh neupuwoe breueh lam guni, kupeugah droeneuh neupuwoe breueh fitrah. Geuseuôt Teungku Imum, impék ka eu mi guni sagai raya, breueh dua arè dalam. Nyan pih kon ata lôn, ata mak ku sampéng, yue puwoe bak lôn, kèe cit sapeue tana. Ikèe 20 malam kudong kudong kumeuterawèh, han sapeue na. Meunan. Bèk ka curiga, nyan keuhom Teungku Imum. Nyan, lakèe meu'ah bak Teungku Imum. Teubiet bak Teungku Imum jak bak dayah. Nyang keudéh bak pimpinan dayah na aneuk tina, walaupun tanyoe hana tajak beuet, na aneuk ina jak mumat jaroe jok seudeukah, nyan silaturahmi. Ureuëng nyang di Sungai Pauh pusaka, Sungai Pauh pusaka geujak bak Sungai Pauh induk, Sungai Pauh induk jak bak Sungai Pauh laén lom, lheueh nyan ureuëng Sungai Pauh geujak keudéh u Matang Teulimeng. Malah nyang luar biasa, dari hinoe na nyang jak u Pantai Labu. Lheueh nyan jak bak gurée, teupat gurée teuh. Na gurée Samalanga, nyan uroe raya keudua, pakat jak bak gurée silaturahmi. Nyang u Samalanga, u Samalanga, nyang u Panton, u Panton, nyang u Lhok Nibong, u Lhok Nibong, jak Saweue, nyang blang blah déh, jak blang blah déh, nyang blah déh blang, jak blah déh blang. Hai blah déh blang nyan na dayah cit. Ya, meunan. Rata gurée tajak Saweue. Maka jameun tanyoe jeuet-jeuet keu gurée nyoe seunang até teungku. Watée ijak murit-murit, oh, mana murit teuka 300 droe ka taseumeubeuet jameun kan? Teutrok murit sigoe-goe iteugom jaroe, teusab, icôm bak jaroe, iduek, teuneuk woe eunteuk sab, lé jok seudeukah, mantong eu sab tabuka amplop, alhamdulillah, 100. Lheueh nyan na nyang 50, na nyang 30, na nyang sidroe teungku ibalek-balek jaroe peuet goe icôm. Icôm bacut lom uma, iklik-klik lom, neupeuidin gurée, neupeumeu'ah lôn gurée, beuridha neudoa nyoe ka lôn peugét balée-balée, saboh ka lôn seumeubeuet gampông gét, gét. Ijok teuseukah ban buka amplop 5.000 ijok. Arak-arak tasilak ija krong. Hang tu jih tasilak ija krong, na iluwi dalam dan tamah lom gaji, na sayang tu. Geutôi lé ureuëng, "Oh, teungku lagée nyan rakai geuh." Hai, aci neupike meu. 100.000 sigoe uroe raya, sithon sigoe ijok. Meunyoe na ijak, 100.000. Tapeubeuet jih jameun meulai manyak ikon, meulai aléh ba kon dan meubeuet. Na nyang model ibeuet 15 thon bak dayah. Meusti 15 thon 100.000 ijok lé. 15 juta ijok hana cocok lom, nek neupike lé ngon péng 100.000. Kôb hék seumeubeuet ku. Kôb hék cit tayang bak ureuëng seumeubeuet peue lom kan. Uroe nyoe nyang model nyoe nyoe cukup hék lom na seumeubeuet ku, nyang model aléh ba. Kôb hék, nyang rayeuk-rayeuk mudah na seumeubeuet ku. Teungoh peugah bak rhem. Tabatok meusigoe mandum teungang ku nyang ka rayeuk, ape-ape lé. Reutak nyoe pu tabatok. Nyang ka lapan goe ka kuteunak mantong ka rui nyoe. Neukon talakée geulawang ngon kursi, keucuali tacok kursi-kursi, bit-bit bék talakée lé, bam, tageulawang, teungab imtiak. Kok hék nunggu. Nyang seumeubeuet aléh ba. I Sungai Pauh nyoe padum droe ka ureuëng seumeubeuet aléh ba, padum boh balée nyang ka reuloh, ci neupike siat. Ya kan? Nyang seumeubeuet bak rumoh teungku na nyang ka maté po-po ureuëng seumeubeuet deh. Bak dapu lah, lalong kiek dapu, dapu duek jih tapeubeuet. Pi mang ayah nyang hana peurhatian. Kadang-kadang 5.000 sibuleuen, si 5.000 talakée sibuleuen bak ayah ngon ma, taduek ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Entah ka yum that meureubai. Aci takira-kira meunoe mantong, takira-kira. Meusi ongkoh seumeubeuet aneuk droeneuh 1.000 simalam. Lôn peugah gaji 1.000, meusi tagaji gurée 1.000 simalam. 1.000 uroe nyoe teungku ka hana yum péng 1.000 kan? Hana yum 1.000 nyan, 1.000 simalam, 10 malam padum? 10.000, 20 malam, 20.000, sibuleuen 30 malam, padum? 30.000, meunyoe 1.000 mantong simalam, sibuleuen 30 cit payah tajok teungku-teungku. Tapi teunyata uroe nyoe tajok keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe, sibuleuen 5.000, sibuleuen 10.000, padum ongkoh seumeubeuet simalam ka hana trok meu-1.000. 500 rupiah ongkoh seumeubeuet 10 malam padum? 5.000, 20 malam, 10.000, meunyoe 30 malam, 15.000, sibuleuen 15 cit, 500 rupiah simalam ongkoh seumeubeuet 15.000 sibuleuen. Tapi teunyata uroe nyoe 10.000 padum ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe uroe nyoe. Padum cit teungku bayangkan uroe nyoe. Meusi neujok péng 1.000 simalam keu teungku, 1.000. Tacok péng 1.000, tateubiet, han tajeuet, teubiet u keudè teungku. Taneuk duek, taneuk jak jép, peukupi uroe nyoe nyang na 1.000, lôn nyang barô neupeuta, aqua geulah meureumpok. Aqua geulah tajép, mak ék tajeuet, aqua geulah tiep malam. Samsu Black nyang lam sibak balot hampok lé. Neujok péng 10.000 sibuleuen. Empat teungku. Nyang pat teungku péng bulanan, aneuk lôn peugah lom bak teungku, teungku meudoa, aneuk lôn beujeuet keu Abu Paya Pasi. Alah, ya Allah, teungku. 10.000 beujeuet keu Abu Paya Pasi, meukeu Abu Nawa hanjeuet. Neukheun bak teungku, hanjeuet keu Abu Paya Pasi, teungku meudoa keu Abu Nawa mantong, hai tem jeuet cit. Kok le akai Abu Nawa, aneuk neuh kok bangai. Nyan le akai droeneuh. Ma Abu Nawa droeneuh nyan. Nyan, nyang khuet droe keu teungku lagèe haba nyan. Nyang geujatah 10 ribèe geulakèe bèk tapike keu 10 ribèe, teuh na péng 20 ka ba ju aneuk meutuah. Teuh lé-lé péng iwoe i laôt yah na péng nyang pat nyoe 50 ka ba ju keu teungku. Peue péng ayah ka jok ju, peue kadang péng-péng ka jok ju seudeukah keu teungku. Sira neuwoe i laôt na eungkôt empat eungkôt ka tijik aneuk meutuah. Na abieng empat ka ba abieng keu teungku nyoe jeuet geupajoh. Nyoe udeueng empat udeueng aneuk meutuah. Sigoe-goe tawoe keudè na tabloe boh limo, empat boh limo sira kajak ka tijik keu teungku. Teungku na aneuk hanjeuet pajoh geuh nyan, pajoh lé aneuk geuh. Nyang empat boh amplam ka ba keu teungku. Sigoe nyan pih na aneuk eunteuk asoe geupajoh geuh nyan, aneuk geujok keu aneuk droe geuh. Hai biasa aneuk miet kan galak aneuk boh amplam piep-piep keudroe. Nyang meunan, beuna lôn meuhakai meunan uroe raya sigoe-goe empat ija krông aneuk meutuah keu teungku keu beuh. Nyang bloe ija-ija teuleukom empat ka ba keu teungku, iseuôt lé aneuk miet. Teungku hanjeuet pakai ija teuleukom ayah, kon peurumoh geuh nyan. Nah, nyoe lagèe nyan, ék dan mubuet nunggu. Nah, na Indomie neubloe 10 boh, neukucok Indomie limong boh ka ba ju bak rumoh teungku. Indomie jok ju inan peue nyang geupeugah. Meunan cara ék dan mubuet, dan mubuet. Ha, ék mubuet lagèe nyan. Tapi aneuk tanyoe uroe nyoe lagèe nyan 10 ribèe sibuleuen, yum meudoa lom beumalem lom. I teungku nyang ngon po 10 ribèe nyan, péng minyeuk hinan, péng ie pam hinan, geuh bubông balèe geuh hinan. Ngon 10 ribèe nyan beuleungkap aneuk beulagèe Abu Paya Pasi ikèe. Uma na rab teuh kumeulimong tu. Jameun hom lah tapi-tapi susah. Dum nyoe uroe nyoe hana hai ka, hai ka. Kok hék, gue model aneuk miet, reutak nyoe ceuneuk, hék dah peugah hana deungoe. Ya, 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 nyan dakwah baru aman poh 12 watèe, ka abéh teungoh awak nyan, tanyoe pih ka deungoe. Nyan taseumeubeuet nyan ateueh balèe, kukla tu. Tajak tapéh balèe, dari jok ureueng musu, "Peue ka iem lam ka keu laju." Mata ateueh tanyoe keudeh, jeuet ateueh balèe. Meucikeu, "No, no, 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 meninggal, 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 meninggal." Putai keu no. Tacok kayèe taék keunan tadayat puam tapéh balèe puta ka kheun. Teungab. Iem saboh balèe teungab. Tadudoe taék tageudam-geudam balèe peue ka iem lom ma keu ka kheun laju. Ikeu lam ni meuninggai, meuninggai, tajak saboh taeu lam kawan tatanyong teuk pat. Mulai teuk ilop Quran nyang baru ilop Quran. Dari phon ilop, engku siôn, siôn ilop sampai habéh. Na peue tapreh, ha? Ka siteungoh jeuem tadong inan. Dudoe balek lau likot, ibu balek lau ka salah. Alèh nyan ka ibu ulop lau teungoh. Pat nyang beutôi nyoe. Teududoe ikheun, hana lé teungku ka beukah. Nyang ilop siteungoh jeuem buta cit Quran, pih Quran gob jih. Teutunyok takheun pat kah, teuma nyang beutôi pat. Hana lé Quran nyoe Quran beukah. Ya cok laén, ibu dah ya cok laén. Nyan Quran ka lheueh tasiseu, ka lheueh taatô rapi deh, ka isiseu jih lah. Jisuet mandum Quran icok iba keunan, dudoe ilop, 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 jibalek keunan u likot, nyang pat teungku ipeugah. Ha, ka. Cikheun dah kheun. Hanjeuet keuneuk ipeugah. Dudoe ka tapeurunoe jih ka hék, inan ka kheun jih. Ha, tabeudôh tajak u laén, ka imusu deh, "Teungku, ka icok Quran lom." "Hah, jok Quran gob." Musu blah deh, "Teungku, ka iwiet pureh lom." "Bèk ka wiet pureh gob." Tu'oh blah deh, "Teungku, itoe geuntot." Ikheun lé ngon kok khéng itoe teungku. Itoe lé awak toh, meunyoe peureulèe beumangat toh keudroe lah. Trok bak meunan leumah akai aneuk nyoe. Nah, nyoe. Kok khéng itoe geuntot, itoe meunyoe peureulèe mangat toh keudroe itoe. Nyang kiban cara tapeugah aneuk droeneuh. Nyang nampak meunyoe neuheun sampai keu neuheun dah teumpat. Imusu blah ranoe hék, cit kan mangat kok hék, mio kali tamubuet nyang keujeuet meunyoe seumeubeuet peureulèe beukaya, sang maté deh han kaya. Man Allah Taala bak sayang geuh, nyan seumeubeuet kon mita kaya. Tapi seumeubeuet mita ridha Allah, geupeukaya cara laén ni Tuhan, cara laén. Meunyoe item kaya, lôn ka jameun ka kaya ngku. Kutat ramé kuteumeubuet ka. I gampông na nyang ka meukawen-kawen, tan-tan sagoe nyoe na nyang meukawen dum. Kèe peubeuet jameun. That jra teuh, na nyang ka ijak u Malaysia ka meukawen, yoh roh jih oma tai ura keumunong sujud di teungku, teungku roh nyoe ka na lakoe kèe na turi lé. Sombong ya lehem ka. Hai ladôm. Ya kan? Ha, tapi hai tem kaya, pajan geupeukaya di Tuhan dudoe ku. Nyan tu pike-pike deuek seumeubeuet ngon jak dakwah hantai lagèe nyoe. Oh ma, 10 goe mangat nyoe. Nyo mangat that meunoe. Lagèe nyoe, hai tajak tapajoh mangat, kan? Ha, kira nyoe jak bak rumoh Pak Geuchik si kaméng na dumpul, ma seumeubeuet jameun pandai si kaméng, leuengkot masen ka taék ju ngon aneuk miet meurusak. Sakét ulèe teuh jih pih sadum tajép oh sekadon ko. Lagèe keunong prokol laju taseumeubeuet, oh, wow, macam nyang igrob keunoe, igrob keudeh, uroe macam tu. Man lagèe nyoe kok mangat that peulom dakwah lagèe nyoe, hai tadong talakèe kursi, peuduek kursi. Meusti malam nyoe lôn peugah, hai lôn jak Pak Geuchik, meunyoe yuba moto nyan atueng jih, siap Pak Geuchik droe lagèe atueng. Neuintat jih, bereh, oh, jép kupi lheueh dakwah tu, ideh Kuala Langsa di mui pusong bijéh ngku. Ha, geutelepon bot geuh nyan ka puwoe siat keunoe, intat teungku pusong jak jép kupi. Nyan, kan. Tapi waktu seumeubeuet lagèe haba ceurita bunoe, galom model aneuk miet itu, oh, teungku sakét ié. Ya apa teungku sakét ié? Nyan kan, jameun. I dayah di Lumpu Apai aneuk miet bunoe. Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan alimun wa jahulu, alimun wa jahulu. Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureueng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureueng jahé, hana pré-pré peuturot nafsu, ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat duek di dapu. Kon nyan tapeugah bak aneuk miet ngon jeumoe ibeuet. Ah, sali'il jahil tina sa'ana wa anhumu. Kan? Watèe ya pai hana tanyoe, taduek tajaoh, tadeungoe teuk. Ban tayue, mapai. Ih, mapai ju sali'il jahil tina tatoh i'ana tima. Nyan ya pai. Meukreu-kreu igoe. Nyang paih meunyoe na yah, tacok ulèe jih ngon ulèe yah tantu. Cok aneuk neuh. 10 ribèe beumalém beujeuet keu Abu Pèe Pasi, cok. Jih tapeurunoe nyoe ikheun. Hana, kop jrat. Ipeugah teungku, sakai ié, hai apa lé takheun ka treun ju keudeh. Ibeudôh itreun. Watèe itreun teungku sab, itreun nyan kan ilakèe idin ya tueng ié. Nyan siteungoh jeuem ku hana ié. Putai peugah tueng ié siteungoh jeuem. Rupanya tajak dari jaoh taluem teuk, rupanya kan icok tupi lam kulah imeu'en bot. Peunoh ié dalam. Ban tajak tanyoe, tageureuhem icok tupi blueng itu urui plueng ié teubalek. Dudoe mitreun teuk ié lam tupi ngon ka peunoh keunoe bulut bajèe-bajèe. Taiduek sampéng ta-eu teuk jitingat, pakon bulut aneuk nyoe, peue rhot lam mon. Tatanyong bak jipakon kah nyan. Reubah bak kulah ngon ipeugah. Takheun jak woe keudeh. Kok seunang até jak woe jun. Igob lheueh asa barô woe jih poh siteungoh lhèe, poh lhèe ka woe jih. Nah, alasan ka abéh bulut jak woe jih. Singoh ijak lom, ata thot lom, nunggu akai thot. Itu nyang pih peungalaman kana. Bai peugah lom, inoe peugah lom, "Teungku, sakét ié." Tingat geuhnyoe inoe maén lom bak kulah. Hak treun takheun. "Sakét that, Teungku." Hanjeuet treun. "Teungku, sakét that." "Meunyoe sakét that, pakri Teungku hinan ka toh." Plak itoh leubeh bahaya lom ateueh balée. Leubeh bahaya lom. Ka iteubiet ka bulut ija. Ban bulut ija ka bulut ngon-ngon ni. "Teungku, ka itoh ié, Teungku. Ka beudôh, ka beudôh, ka beukatong ié lam ija." Hana bitreun itu. Ka beudôh laju keudeh ka jak, iplueng keunoe bèk keunan ka jak, ijak keudeh bèk keunan. Abéh meusaboh balée, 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 payah tarah mandum meusaboh balée ka lét ma keudeh lé. Ka meusiseue ié, maka ka hék geutanyoe lom. Tangkot ié tarah balée lom. Ha, lheueh akai aneuk. Nyan meugah bak ma lom, "Teungku nyan kok gawat, kok keujam, aneuk miet sakét ié han geubri treun. Maka itoh ié lé jakrong, padahai kali peungeut teubarang." Ya, neupeugah tiep brok akai teungku, nyang trok bak ayat nyan, teungku-teungku kah na geupeugah, lôn roh peugah. Ai kuteun lé, kai bak nyan jinoe roh peugah, jameun roh peugah jih. Bak kupike beu-ikhlas, beu-ikhlas uroe nyoe ai kuteun lé. Mangat that uroe nyoe nunggu. Mangat that dakwah. Kan watèe neutem. Tapi meunoe jih teungku na berpendapat, roh ureueng mukmin, roh ureueng mukmin nyoe na watèe-watèe tertentu geulakèe idin bak Allah geujak saweue rumoh, nyang keujeuet geujak saweue harta geuh. Man peue urusan ngon harta geuh? Geujak eu harta nyang geutinggalkan jameun na ipeurae ka harta nyan. Harta nyan na iba bak teumpat bak agama. Aneuk-aneuk geuh nyan na pernah aneuk geuh malam-malam, maka malam-malam Jumat na bahasa ureueng Aceh jameun han geubi peusoh rumoh, ya kan? Geubi peusoh rumoh na woe arwah geupeugah. Makna bék pusoh rumoh, lam rumoh beuna ureuëng ibadat. Maka arwah nyan geudong bak pintoe. Ban geubeudôh ban geudong bak pintoe, seunang até ayah geutanyoe woe, ban geukalon bara di lam rumoh bak sagoe, Yasin. Di ujong Yasin, "Allahumma ij'al sawaba ma qara'nahu min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha nuhdiha khususan ila ruhi abi, ya Allah. Ya Allah, Allahumma ij'al sawaba," neupeugét, ya Allah, pahala, "ma qara'nahu," barang nyang lôn baca, "min suratil Yasin," daripada surat Yasin, "hadiyatan," beujeuet keu hadiah, "balighatan," beuneusampaikan, ya Allah, "ila ruhi abi," keu bapak lôn, ya Allah. Seunang roh arwah bapak. Rupanya na ureuëng baca Yasin, blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi, ini pahala keu ayah. Rupanya nyang saboh nyang baca Yasin, aneuëk miet woe Samalanga. Nyang baca surat Kahfi, rupanya nyang woe Lhok Nibong. Surat Waqiah, Teungku, nyang woe Panton, bak Abu Panton. Ada nyang saboh teuk surat Ar-Rahman, nyang woe bak Abu di Paya Pasi. Saboh teuk teungeut keudroe, Teungku, nyan ata bladeh blang kon blang bladeh. Meugroe-groe keudroe HP ataupun HP bak jaroe, teungoh balah Facebook keudroe, teungoh balah IG keudroe, salah-salah cit teungoh main chip inan keudroe, ikhém lé geunek droe langsung ki, ki, ki. Teungoh peukhém-peukhém nek, nek ideh Kuala Simpang teungoh. Teungoh main chip nunggu. Ya, tapi na ureuëng sab, maka roh-roh nyoe teuk teugeugisa, geugisa bak jrat, Teungku, singoh meureumpok ngon roh laén, nyan na geupeugah meunan, Teungku. Jadi roh ngon roh nyoe, Teungku, lagée masa udeb teuh cit. Na tom neudeungoe ceurita ureuëng nyang sampoe ipeuleumah lumpoe bak ayah, yue kueh kubu keunan, yue pinah kubu, han ék itheun, ipeugah na ureuëng kubu sampéng parah that keunan. Na tom deungoe ceurita-ceurita nyan kan? Kubu rupanya tiep malam jih susah sabe, ipeuleumah lumpoe bak ayah. Rupanya kueh kubu nyan pinah ho laén. Rupanya i sampéng kubu nyan ureuëng hana gét, Teungku. Rupanya tanyoe udeb lam kubu lagée tanyoe udeb persis bak rumoh BTN na. Rumoh sibintéh ngon rumoh gob. Meusti ureuëng i sampéng rumoh blah ranan, Teungku, iga nyan lah rumoh droe geuh. Tapi sabe-sabe meupaké ngon lakoe geuh. Tanyoe rumoh nyoe hantom tom paké, ék tadeungoe ureuëng paké sampéng blah na. Memang hana meurusan ngon lam rumoh droe geuh, tapi han ék tadeungoe, kring lé tiep malam, kring lé pingan, pram lé glah, cring lé, tabuka jendela lé likot ni lé bantai u luwa teubiet. Pram lé ka bantai u luwa, lé pingan, tring lé, puang, puh, kui mak kamu pulan pulé. Nyan ék taduek tanyoe na, nyang keu kan tapeubloe rumoh tajak u laén kan. Nah, tanyoe hana tam paké, tapi gob paké sampéng han ék tatheun. Ureuëng lam kubu nyan, Teungku. Maka meunyoe na ulama-ulama nyang paih cit ulama-ulama lam kawan kubu ramé-ramé, beuna ulama saboh lam kawan. Nya? Ban na ulama rahmat ju gara-gara na ureuëng baca Quran lam kubu nyan, ureuëng-ureuëng laén rahmat ju mandum, ya meunan. Nyang keujeuet nyan paih bék tajampu-jampu kuburan. Meusti na ureuëng meu'en chip, nya awak bloe buntut, nyan tapeugah saboh bom, awak nyan saboh droe, inan ju meusapat. Teungku Imum lagée nyan kan? Ha, ban soe meulinggai tadi nyang Teungku Imum. Soe meulinggai Teungku Imum? Si pulan meulinggai. Geucék Teungku Imum, na pernah jak seumayang? Oh, jih hantom pernah jak seumayang. Nyoe bék bak kubu nyoe, kubu jih, awak nyan laén. Keulompok laén. Ya, meunan. Untuk nyang agen-agen chip, soe meulinggai Teungku Imum? Ah, dah agen chip. Oh, nyang agen chip nyan bék tanom linteung, tapeudong ju saboh. Aku hurok bulat ju meunan, tagleng ju meunan. Bék gabuek dah. Teuntèe lé ureuëng peujeuet laén kuburan nyang saboh, nyang bos. Teuk nyang sampéng nyan, nyang agen-agen sabu-sabu lom tapeudok, tapula inan, tiep uroe tasiram-siram, kadang timoh tu. Ai tapike lé, hana ureuëng peugah piléh ni. Nah, mantong nyang gét-gét na seumayang, na suboh-suboh, na deuh gét nyan Isya pih na bak majeulis taklim, baru keudeh tepat keudeh. Nyang ideh bak simpang peuet jih, ramé ureuëng dong-dong, lewat lé ureuëng malém. "Iza marra muta'allim ala qaryah yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, yarfa'ullahul adzaba. Nyang lewat mantong, nyang ureuëng udeb. Nyan lewat, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah adeueb lé Allah 40 uroe, 40 uroe geupinah adeueb. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet. Peue lom meunyoe na ureuëng beuet hinan ka teumiyueb? Kok mantong? Ilong meusi meulinggai ku malam nyoe, meusi malam nyoe meulinggai. Hana meusi-meusi Teungku, beumeulinggai ju, jeuet cit. Meusi meulinggai nyoe meusi sabab kadang han tem meulinggai. Meunyoe meulinggai lôn malam nyoe i Sungai Paoh, meunyoe jeuet kubu lôn keunan lam dayah Darul Huda, Bék neupuwoe manyét lôn, neupeugah mantong u gampông, Teungku Wahid ka meuninggai. Hana payah puwoe, manyét-manyét bék puwoe. Meunyoe moto, moto neupuwoe siat bak geuchik beuh, meunyoe jih moto neupuwoe, lôn bék neupuwoe. Lôn hinan neuseumiyueb, meunyoe jeuet seumiyueb, seumiyueb lam dayah nyan. Dayah Darul Huda, sampéng Abi nyan, Abi Usman Basyah, gurée lôn. Ha, tapi meunyoe jeuet seumiyueb inan, meunyoe han jeuet seumiyueb inan, kée neupuwoe. Nyoe jak seumiyueb-seumiyueb inan Sungai Poh, inan tapa-tapa ngon awaknyan bék kée, kée, kée gampông droe, kutong ngon meuseujid. Sebab uroe nyoe kuburan paih sampéng meuseujid, meuseujid ubé raya lôn beugét paih sampéng kuburan. Gét inan kée daripada inoe, hai ku. Pi meunyoe jeuet seumiyueb lam dayah jeuet. Keupeue Teungku? Ya, ilôn meunoe akai. Sebab tanyoe hebat, tanyoe Teungku kon ngon hebat droe, deungon hebat gob. Hana beutôi. Beuhe geutanyoe kon ngon beuhe droe, teuh beuhe gob. Meusti lakée meu'ah contoh, na Kapolsek, na kawan, na Kapolsek. Na kan? Meusti na anggota Kapolsek, anggota Kapolsek. Nyan beuhe anggota Kapolsek kon ngon beuhe droe, karena na Kapolsek. Nah, maka watée meurumpok komandan, "Siap dan, siap dan, siap dan," dumpeue siap dan, iji iya keu komandan. Di Kapolsek iya keu Kapolres, Teungku, Kapolres. Beuhe kon beuhe ngon gob nyoe. I Kapolres karena na Kapolda lom utoe teuh. Tanyoe beuhe ngon gob, Teungku. Aci neu contoh, tanyoe meusti gét ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, Teungku, beuakrab ngon Kapolda. Oh, nyang tajak ngon Kapolda, bila peureulée meusti lagée supir Kapolda kan. Nyan hana musti jitamong polisi, supir biasa, tapi supir Kapolda. Teunijak ngon Kapolda beuseuring ju, sira api beurangkat, cuak foto ju tiga tuléh nan. OTW dengan Kapolda, ya, ke Medan kita hari ini. Suak, ngon Kapolda. Nyan supir Kapolda leubeh beuhe jih ngon Kapolsek. Ijeuet that Kapolsek kan. Nyan supir ngon, padahai hana teupeue pi. Tapi Kapolsek jeuet that. Ui, ba moto Kapolda, wah, Kapolda hana dalam moto sagai ba. Ijak seutôt lé Kapolsek. Ibuka kaca, ideh Kapolsek. Tembak mati kau ni. Ilakée timbak Kapolsek, padahai meubeudé that, supir. I Kapolsek, siap! Wuh, lewat. Ha, nyoe rupanya meunan. Ilôn malam jih tiga lôn dakwah di Medan. Di Stabat, Stabat. Dakwah ureueng nyan putar acara ka tuwoe lôn. Aléh mulod ureueng nyan, lôn woe di teungoh malam. Watée woe trok daerah Stabat keunoe, ku daerah puta nyang daerah marinir-marinir Stabat, ha. Oh, ka trok keunoe, meusweeping tu. Watée sweeping, keubeutulan malam nyan na Teungku Akhi. Teungku Akhi nyoe, aneuk Teungku Akhi, aneuk ayah Wan kan? Jak Teungku Akhi, Teungku Akhi likot, hana pakai sabuk Teungku Akhi. Ah, Teungku Akhi teungoh geuh hana pakai sabuk, teungoh peugah-peugah haba, lalu pura-pura teungoh geuh. Na aneuk miet saboh aneuk geuh nyan, aneuk miet bak dayah lom, awak Medan nyan. Jih pih hana pakai sabuk teungoh. Iseutop tulông lé polisi, ujong ilakée péng 250 ribée. Alasan gak pakai sabuk. Watée treun jak teuh bak pos nyan, i Teungku Akhi geupeugah meunoe, "Aduh, Pak, tadi saya salah, memang salah saya, saya sakét perut." Peue sakét perut geuh hana pakai sabuk. Ah. Rupanya teungoh-teungoh ipereksa kamoe, meuroh teuh iseutop moto lé moto Kapolda tu. Kapolda jitreun sidroe ureueng ubé raya ilôn langsong polisi nyan teungoh ipereksa-pereksa ujong awak nyan péng 250 lakée. Rupanya teungoh ipereksa-pereksa lôn nyang teungoh ipereksa, baru lôn neuk duek ngon Teungku Akhi, lewat awak Kapolda jitreun ureueng ubé raya ipakai bajée jaket, itamong meujidot lé polisi mandum nyan. Jidot polisi jikheun, "Mok, mok bila aku kau tilang. Tendang kau, kurang ajar kau." Idot, bah. I polisi nyan beudé ilôn kupike jadeh, pakai meunyan, pakai kah, hana kutoh jak langsong. Nyoe kisah nyata, beutôi nyoe Teungku Akhi. Ha, nyoe gaya hana kan tentang tuléh lôn, teuh nyang bak gaya nyoe cerita. Rupanya watée idot, "Mok bila aku kau tilang. Lepaskan semua itu lah." Mandum nyang ka ijo-jo ka tulông dapat beurangkat-beurangkat, hana jadi lé kamoe. Nah, rupanya gara-gara jih, siapa jih, sagai. Itanyong lom bak kamoe, "Bapak, rombongan?" "Nggak tahu kami, ayo beurangkat aja, Pak, beurangkat aja." Rupanya gara-gara jih roh moto Kapolda, rupanya awak Kapolda sang roh itilang hana ituri, kamoe-kamoe lheueh. Ya, rupanya hebat tanyoe Teungku karena hebat gob. Malém geutanyoe Teungku karena na gurée, mulia geutanyoe karena na gurée, hormat geutanyoe karena na gob laén lom rupanya. Ya, meunan. Contoh. Contoh nyang paleng toe. Hai. Saidina Ali Teungku. Saidina Ali kan meulintée Nabi kan? Oh, sahabat Nabi. Saidina Ali sahabat Nabi Teungku kan? Ah, Saidina Ali. Rupanya di masa Saidina Ali nyoe kan na Saidina Umar sidroe teuk, oh, Saidina Umar. Jadi Umar, Ali, nyoe sampai ureueng nyoe kan na gelar droe masing-masing, na nyang gelar rimueng Allah bahasa dia. Saidina Ali itu memang lagée rimueng Allah kan. Saidina Umar, beuhe ureueng nyoe laén-laén Teungku. Beuhe ureuëng nyoe. Jadi, Saidina Ali nyoe cukôp malém ureuëng. Saidina Umar kan cara mesin, Teungku. Saidina Ali cukôp kha, Teungku. Umar pih cukôp kha. Cuman beda sagai. Meunyoe bahasa nyoe meunoe contoh. Di Saidina Ali meusi meunoe, Teungku, Saidina Ali. Nyoe contoh, meusi udeb Saidina Ali jinoe, Teungku. Ban geudeungoe Sungai Paoh Simpang Peuet nyan na ureuëng meu'en chip lam keudè. Meusi, Teungku. Geubeudôh Saidina Ali geujak aju soe meu'en chip, geucok aju meu'en chip, pam, geupéh inan nyoe pasal nyoe geutumbok meja sigoe. Nyoe tingkat Saidina Ali. Tapi meunyoe Saidina Umar beda lom, Teungku. Ya, meunyoe taneuk peugah beda meunoe. Saidina Umar kha lom. Kon tingkat geupoh ureuëng, Teungku, geuplè minyeuk keudè lom sigoe teuk. Ya, meunan. Jadi kha, dumna kha Saidina Umar nyan. Aci neukalon. Ureuëng nyang tanom aneuëk geu udeb-udeb kon Saidina Umar yoh dalam tamong Islam kan? Ya kan? Beuhe that, beuhe that Umar. Aneuëk geucukôp tari geu, geukueh uruek, geupeulop aneuëk geu lam uruek, geutanom aju. Iklik aneuëk meukri-kri, Teungku. Ayah, ayah, hana ayah, ayah, geucukôp, geutanom aju. Nyan ban kha Saidina Umar. Sampai Nabi geumeudoa na dua boh Umar watée nyan. Na Umar bin Khattab saboh teuk, bék salah lôn tuan, lé Abu Jahal saboh teuk. Abu Jahal si Umar geumeudoa, "Ya Allah, Tuhanku, di antara Umar nyan, boh Umar nyang kha-kha nyan, neubi salah saboh Umar nyan beu tamong lam Islam." Geutueng doa Nabi, Teungku, nyang keu Umar bin Khattab geutueng lé Allah. Maka Umar bin Khattab tamong dalam Islam. Beuhe that Umar. Rupanya Ali pih beuhe. Maka Saidina Ali bak saboh watée, Teungku, geumeudoa bak Allah. "Ya Allah, ureuëng nyoe kan kasyaf, Teungku. Sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Kasyaf nyoe artinya deuh geukalon nyang akan teujadi, peue nyang akan teujadi geuteupeue." Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," kheun Saidina Ali. Geumeudoa, "Ya Allah, meunyoe awai meuninggai Umar dari lôn, meusti awai Umar meuninggai, neubi, ya Allah, Tuhanku, beudeuh lôn kalon Umar lam kubu, ya Allah. Beudeuh lôn kalon Umar lam kubu." Pakon geumeulakée doa beudeuh geukalon Umar lam kubu? Teuingat Saidina Ali lam até keucil geuh. I donya Umar nyoe beuhe that. Watée meurumpok Mungkar Nangkir lam kubu, ék na beuhe Umar. Teuingat Saidina Ali, ék geujeuet seuôt lagée i donya nyoe, kram krum meunan. Teuingat geuh. Maka geumeudoa bak Allah, "Meunyoe awai Umar meuninggai, ya Allah, beu lôn teumeung kalon lam kubu Umar." Rupanya biet-biet meuninggai Umar. Nan teupat kubu Saidina Umar. I sampéng Nabi di Madinah kan sapat ngon kubu ngon Nabi. Watée meuninggai Saidina Umar, Teungku, trok malaikat Mungkar dan Nangkir. Ubena manusia dalam donya nyoe mandum trok Mungkar Nangkir, keucuali nyang hana trok tok sidroe, Teungku. Nyang hana geujak Mungkar Nangkir. Nan tu soe? Nabi Muhammad hana trok Mungkar Nangkir. Sebab tugaih Mungkar Nangkir kan teumanyong, "Man rabbuka?" Mungkar kan? Ah, Nangkir peue tugaih? Teumeupoh, meunyoe han jeuet geujaweueb kan geupoh lé Nangkir. Ah, meunyoe bak Nabi Muhammad geujak Mungkar Nangkir, ci neuseumiké peue geutanyong. Ka jeuet bak geutanyong phon, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Beutôi Nabi Muhammad, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." Ka jeuet. Nyang keudua keu bak geutanyong? Ha? "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad dia. Tanyong lé Mungkar, "Soe nabi keuh?" Heh, geukhem Nabi Muhammad, hana ka tusoe lôn ka. Ho geujak Mungkar? Tinggai silop payah plueng. Peue ka tanyong Meukah pih jeuet bak lôn, tusoe Nabi. Meunan mantong sikrek meusti geujaweueb, "Wa man nabiyuka?" Kah bak lôn jeuet geuseuôt. Ho geujak Mungkar? Nyang geujak hana geujak, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong bak Saidina Umar. Deuh geukalon lé Saidina Ali i donya, i donya, gobnyan i donya, tapi deuh geukalon lam kubu. Geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi, Allah Tuhan lôn." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan watée geutanyong soe nabi, Teungku, meubruh geubeudôh Saidina Umar lam kubu, meugeudhôt malaikat. Geudhôt malaikat, Teungku. Dak basa geutanyong meunoe kheun. Nyan ka tanyong bak lôn. Soe nabi? Lôn kubu-kubu ku sampéng Nabi. Lôn ureuëng jak sajan Nabi. Watée prang lôn dikeue, han jeuet ro darah Nabi. Sineuk bulée Nabi teubat nyawöng ku ilôn. Mantong ka tanyong soe Nabi? Meutrét malaikat Mungkar. Teuingat malaikat Mungkar, ubena manusia kutanyong golom na keujadian lagée nyoe. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, peue ya Allah, keunong prank droe ku uroe nyoe." Pakon? Gawat that ya Allah. Ubena manusia meujuta, meutriliun manusia kutanyong, "Kalon peureunah beungéh keu lôn?" Idhôt lôn, ya Allah, maté ku. Putai idhôt, watée kutanyong soe Nabi, tanyong macam-macam ipeugah, ya idhôt yo. Soe katanyong, nyoe basa nyoe? Umar, Umar dah, Umar bin Khattab. Adak basa nyoe keu lé Allah kafé, keunan ka ho laén kajak keudeh-keudeh. Bék katanyong lé nyan. Ha, itu keulebihan ureuëng nyang di sampéng Nabi. Pakon beuho Umar geujeuet that malaikat? Karena gobnyan sajan Nabi, ku sahabat Nabi dah. Inoe Umar. Ya, ni kala. Maka karena gobnyan sahabat Nabi, kubu sampéng Nabi, geujeuet that Nabi. Ilôn pakon meuninggai lôn, nyang meuninggai Sungai Poh, lôn yue tanom lam Darul Huda sampéng Nabi, ilôn nyan rencana. Teukeudeh, "Man rabbuka?" "Abi, abi, abi, abi." Nyan lôn. Nanti makam nyoe tanom inan jeuet lôn, nyoe tanom inan, laén thok dong, mang teuh, inan bak kubu nyan droe ku. "Man rabbuka?" Ho ku. Kutanyong nyan, nyan roh kutunyok meuteuntèe nyan, cit agen tabu-tabu geutôi malaikat nyan ka hék kupoh jih, nyoe rencana keuneuk poh kah. Ho kujak keh? Bukai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, neukalon teuk, na arwah-arwah teungku geuwoe watée malam Jumat, geudang bak babah pintoe. Jadi arwah nyan teuk kan, watée meusi malam Jumat, uroe Jumat, ku geugisa lom. Geugisa lom keudeh bak kubu. Nyan meureumpok ngon arwah-arwah laén. Teumanyong lé arwah laén, manggeue sab, basa tanyoe meunoe le tijik-tijik lah kan. Ya, lagée ureuëng woe mulod. Geutanyong, "Oh ma na? Le baha na?" Le tijik-tijik, eh? Geuseuôt lé ureuëng nyang arwah nyoe, nyoe, Yasin, dak istilah nyoe, nyoe bahasa istilah kan? Atai jok lé aneuëk nyoe Yasin, tai baca beuklam. Nyoe aneuëk woe Samalanga. Nyoe surat Ar-Rahman, atai woe Lhok Nibong. Nyoe surat Waqiah, ata bak Abu Paya Pasi. Ibeuet bak Abu Paya Pasi. Atai kirém lé aneuëk. Nyoe punjot ubeuet that geuh saboh, Qul huwallahu ahad 11 goe, ata bak inong awai. Kai meukawen laén keuh. Man beuklam Jumat na ibaca kulhu 11 goe. Init pahala keu lôn teuingat, rupanya na pernah kubloe rok dalam jameun. Hai ureuëng bloe bajée kutang di jameun, ya kan? Nyang keujeuet tanyoe lakoe beugét-gét akai, teuh maté meudoa lé peurumoh, peurumoh gét akai. Ha, teuma meunyoe peurumoh teuh hana gét akai, tanyoe hana gét akai, pane keu itu meunak tabi-tabi. Meuputa meurumpok. Jadi nyang geukheun nyoe 11 goe kulhu dari peurumoh awai. Oh, mantap, droeneuh. Jadi na arwah laén ku teugoe krot muka, tanyong lé arwah nyoe. Man peujeuet meunan krot that muka. Hana teupeu na. Lheueh kuwoe beuklam keunan di rumoh kudong bak babah pintoe, layi mugreb kudong sapu tanah lam rumoh bak saboh rumoh. Lalée keudroe. Ideh meu'en chip, ideh tagoe jih lalée ngon Facebook, ideh lalée ngon Instagram, ape saboh-saboh sapo, trok bak lam ubeut lalée ngon YouTube. Ahli nyan peurumoh ku lalée ngon filem India nonton keudroe. Sinetron. Meunyoe peujeuet teulat that na gisa droeneuh, ka hana peue kugisa, dak kugisa awai, pih hana teupeu na kunonton kèe-kèe aju saboh pucôk. Nyang habéh gura na arwah ya, hai nyoe tabayang-bayang ilée kon pasti dah, bèk teuk tantang nyang pasti na tanyong bak Abati Syekh Muhajir geuteunak kèe-kèe nyan. Ka meunoe hai bayangan tanyoe, hai ka meunurot kiriman, kan? Meunurot kiriman. Itanyoe aneuk teuh ureueng kaya i Jakarta ikirém, watèe uroe raya bajèe barô, ka meunurot nyan ikirém, ikirém kueh mangat-mangat. Ma aneuk teuh kan ureueng gasien, keupeue ikirém? Boh amplam putéh, boh tutui lam kado, ya kan? Lagèe ureueng jak bak undangan ureueng meukawen, tapeukawen aneuk, ban taundang, ban jak wali kota, teuntèe lom upat kado bena raya, ban tabuka dalam AC dalam. Kompor gas di dalam, siap tabuka saboh teuk dari anggota dewan, supri, ya kan, supri partai keunan black cover, ya kan. Memang geujak ureueng gasien, kado rayeuk, mantong eu dalam kuang glok raja rong ku. Mantong eu cumeh lé sampai rupanya ka lhèe geupakèk keudroe geujok u dalam. Ah, meunurot nyan ku, ban keuneuk jok beuleubeh igoe nyan pih hana, ya kan? Geu-eu geura-geura jaroe na lhèe boh keu ka pasoe lam kado keudeh saboh. Hana mangat, ka hana ka tajak bak jih hana taba sapeue, pasoe nyan saboh. Geukheun lé mak, bantai bèk-bèk, phong that bèk ka. Ah, meunurot nyan, itanyoe aneuk teuh ka meunurot nyan cit ku. Ah, aneuk teuh tajak, tajok u laôt aneuk, eungkôt ikirém, ya kan? Tajak aneuk tanyoe inan na ibuka neuheun ku, ikirém udeueng. Ha, aneuk tanyoe imeukat boh kayèe, boh kayèe ipuwoe, boh saôh. Meunyoe na imeukat meuh, teungku sigaga ka ipuwoe meuh. Imeukat HP, ipuwoe HP. Ka meunurot nyan, meunan cit arwah teungku. Nyang woe na qul huwallahu ahad, na samadiyah, na doa macam-macam. Na arwah teuh geuwoe teungku meuapi-api. Sab lé keudeh sagoe jih sigoe lé keunoe lagèe hoyong, keumudian meutarek lé geujak lé ukeue meutarek likot teuh lé arwah laén pakon. Peue pakon ma ikei kuwoe rumoh neumi pih sabu-sabu ipeue piep keu kèe nyoe keu deh. Kèe-kèe rhah na meuho kuburan lé nyoe. Meunurot ikirém lé aneuk. Nyang keujeuet nyoe keu tugaih geutanyoe ureueng chik tajok aneuk bak peundidikan supaya watèe maté meunurot nyang ikirém. Hana gèt aneuk teuka keu hana gèt ikirém. Imupakè aneuk meunurot nyang ikirém. Imupat aneuk meunurot nyang ikirém. Ha, meunyoe aneuk dalam agama teuntèe agama, imudoa sabe nyang ikirém. Maka hadirin yang berbahagia, arwah mantong geuwoe u rumoh, tanyoe pih tajak bak kubu, maka geuboh nan saweue maweue silaturahmi. Maka hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, malam nyoe peugöt acara halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tacerita panyang tentang halal bihalal menyangkut manusia ngon manusia. Geutanyoe geupeugah lé Allah Taala teungku, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Dua boh sagai hubungan tanyoe udép lam donya nyoe. Nyoe. Jadi Allah Taala geupeugah tanyoe lam donya, yang pertama hubungan geutanyoe ngon Allah, yang kedua hubungan geutanyoe ngon manusia. Aci neupeurati ureueng lam gampông nyoe beuh neupeurati, tapi bèk neupeugah-peugah keu gob, neupeurati mantong. Teuk meunyoe rhot keu droeneuh ka keubati droeneuh. Ci neupeurati meunoe nyoe neuh. Ureueng nyang peurtama meunyoe toe ngon Allah, na ureueng toe ngon Allah, jiôh ngon manusia, nyoe gèt cit ureueng nyan. Meusti ka na ureueng model jameun ku geujak uzlah, nan tu'oh uzlah, mengasingkan diri daripada manusia. Geutinggalkan gampông, geutinggalkan ureueng ramé-ramé, geujak duek lam glé keudroe geujak ibadat. Geujak ibadat, nyan ureueng nyan seunang cit, toe ngon Allah, toe ngon Allah. Malah kadang-kadang nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureueng nyang takwa kepada Allah nyoe yaj'al lahu makhraja, geupeugöt jalan keuluar lé Allah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, malah rezeki hana taduga-duga trok keu ureueng nyan. Gobnyan lam glé tapi na peue sabe geupajoh. Man neutanyong na ureueng mantong lagèe nyan? Langka, tapi na ureueng di Aceh. Na sidroe ureueng daerah Idi geuceurita bak lôn, teumasok keuluwarga ngon lôn, hana mungken geupeungeut lôn. Uroe nyan na pernah jak sigoe awaknyan peureute bupati-bupati, keunan jak-jak ék Honda nyan, Honda rayeuk nyan jak lam uteuen nyan peue tai kheun. Lagèe camping-camping nyan keunan, ureueng nyang, ureueng kaya-kaya ladôm pulop-pulop lam lhok, lam uteuen keunan. Nyoe jak teungoh Honda, rupanya geupeugah lé gobnyan nyoe, di ateueh peunaron keudeh, u ateueh peureulak sang. Payah keubah Honda jak ngon tapak sang meusiuroe lom payah tajak, bak teungoh glé nyan na ie mancur, nyoe peue tai kheun ie terjun, ie terjun. Rupanya watèe jak keunan siuroe ngon tapak payah tajak. Rupanya na ie terjun lam uteuen nyan, nyang gura na rumoh saboh keuluwarga hinan tinggai. Ureueng nyan cukôp trép ka, hana geuteubiet-teubiet keunoe, hinan lam uteuen nyan tinggai. Geupeugöt balèe-balèe. Watèe awaknyan ini jak manoe-manoe keunan geuamanah sagai. Bèk meulhön-meulhön hinoe. Meunyoe manoe-manoe mantong, bèk peuria-ria hinoe. Meunyoe keuneuk seumayang nyoe pat teumpat seumayang. Lam uteuen tinggai geuh ureueng nyan. Nyan. Ie ateueh peureulak. Nyoe meunyoe tanyong bak lôn hana lôn lupa cit ureueng nyan ceurita bak lôn. Berarti na ureueng mantong lagèe nyan, menjauhkan diri daripada manusia, uzlah. Nyoe keuh jeuet para aulia-aulia Allah sampai geujak lôb lam guha keunan. Karena na keujadian bak Nabi tanyoe kan watèe geujak lôb lam guha. Geujak duek lam guha Nabi kan. Menjauhkan diri daripada manusia. Sampai itreun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya, lam guha Sur Nabi. Meunyoe meunan teungku tapeujauh droe, toe ngon Allah, jiôh ngon manusia, ureueng nyan mantong gèt. Na ureueng teungku ngon Allah jiôh ngon manusia tau. Itu Sungai Paoh na meunyoe model nyan. Ngon manusia cukôp toe, gobnyan 24 jeuem bak keudè meunan, teuma gobnyan ngon Tuhan sagai jiôh. Asai ka ibang meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, meubroh beuda geujak woe ju, kukang meuseujid geujak woe. Abéh seumayang trok lom nyan bak keudè. Sabe-sabe nan bak keudè. Meunyoe istilah bahasa Aceh, kambing keudai. Hai kambing keudè. 24 jeuem na bak keudè. Nyan gobnyan adak hana péng, raseuki mudah. Pakon ngon manusia tau. Keudroe geuglah. Geuduek na bak keudè keudroe. Sa, geuduek bak keudè. Tamong lé gob keuban. Peue neujak ie? Jeuet cit tau. Abôh tèh saboh, sab jôk tèh. Nyan habéh tèh nyan ka duek peugah haba ka teungoh malai tamong lé ureueng laén. Peue neujak ie? Hana peue bak lé bunoe. Kam nyan neujak meulakèe kupi saboh tu. Bunoe tantang kon ie. Kupi lam pokok jih gobnyan siuroe meulimong boh glah na peue keujih gob bayeue. Ha. Ipeudaba lé ureueng laén neujak ie. Bak lé tanyoe, ha, empat mata, rukok ka bi teuba. Rukok. Siat rukok, rukok, rukok. Siat lé deh, siat muda cukeh lé ngon tokok bak, tokok bak, tokok bak. Tapi tokok bak. Nyan meunan. Rupanya Teungku gobnyan toe ngon manusia, ngon Allah jauh, tapi mantong gét. Tapi ci neupeurati lam gampông, na ureuëng lam gampông tanyoe, na, Teungku sang lôn tuan rasa na. Na ureuëng ngon Allah jauh. Meuseujid hantom geujak, meurunoe hantom geujak, samadiyah hantom geujak, ngon manusia pih jauh. Meukeudè hantom geujak, ngon ureuëng hana. Buet geujak-jak u krueng droe geuh. Igobnyan malam geuwoe di krueng poh 9 malam barô trok rumoh, geubeurangkat galom suboh ka gadôh gobnyan. Nyang ureuëng nyan kon kok susah udeb. Na jalu-jalu ka boco hai tempe geuh. Meunan peue? Pakon dua-dua jauh, ngon Allah jauh, ngon manusia jauh. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugét meunoe teuh. Allah geupeurunoe cara teuh. Geupeugét Nabi Isa, lahé Nabi Isa, na mak hana yah, ya. Na mak hana yah, na aneh. Aneh-aneh Teungku, mak geuna ayah hana sagai. Ku aneh mi Sungai Paoh na keujadian. Oh, mak i mantong yah, ya, aleh pat konek ata simalam. Buka, nyan hana aneh. Pakon na manusia nyang leubeh aneh. Soe manusia nyang paleng aneh? Nabi Allah Adam. Mak hana, yah hana, kok bisa lahé? Ya kan, kan aneh nyan lom. Mak hana, yah hana, tapi lahé. Artinya Nabi Muhammad na mak, na yah geupeulahé lé Allah. Pasti na lhée macam. Na nyang na mak, hana yah, Nabi Isa lahé. Na mak, na yah, Nabi Muhammad lahé. Hana mak, hana yah, lahé Nabi Adam. Artinya Allah mampu dalam segala cara. Meusi geupeugét tanyoe manusia lé Allah lagée Nabi Adam ju pakon? Peue hanjeuet meu Nabi Adam pih jeuet? Hana mak, hana yah geupeulahé ju, wéh tanyoe malam nyoe hana payah mak-mak, hana payah yah, nyang bak neudeuk duek meusadeuk bak binéh bintéh, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Oh, keumbu. Bak neumeusadeuk bak bintéh pageue nyan, oh, prek ka lahé aneuk miet lom. Oh, lahé lom. Hana payah. Tapi hék teungoh. Hana meusoe tanggong jaweueb, hana itoh toh yah, hana itoh iseuôt toh yah, hana meuhôi woe jih. Ya, neukalon geupeugét Tuhan. Artinya, tapi Allah mampu demikian. Maka geupeugét tanyoe manusia rupanya beumeunyangkot ngon manusia geupeugét. Nyoe keuh hablum minan nas. Lahé manusia bak ureueng inong, tapi ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk, Teungku. Ureueng inong hanjeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana ureueng agam, hana lakoe geuh. Maka sidroe ureueng inong meuhajat beuna lakoe ngat lahé aneuk. Man pakon lahé hana lakoe? Karena hana lakoe droe geupakèk lakoe gob, nyan sagai. Tapi beuneuteupeu nyan na lakoe. Man kon lakoe asli bahasanya, lakoe ata koneksi malam. Ata koneksi nyan dudoe putôh ju koneksi, habéh pakèk that. Ka? Memang sidroe ureueng inong beuna ureueng agam, sidroe ureueng agam beuna ureueng inong, lheueh geumeukawen dua beuna aneuk. Watèe ka na aneuk, neueu tanyoe meuhajat keu manusia, peureulèe beuna aneuk. Maka nyang hana aneuk kok susah. Kok susah. Na ureueng di Sungai Paoh lakèe meu'ah, kok ka 10 thon meukawen hana aneuk, kok susah. Rumoh ubé raya aneuk hana. Rumoh ubé raya, na rumoh geuh dua tingkat, aneuk meusaboh hana. Na ureueng cukôp gasien di Sungai Paoh, rumoh geutok saboh kama, aneuk miet han lheueh lé kama. Payah geuteubiet droe geuh luwa. Hana pat pasoe aneuk miet malam, uku nyoe ka peunoh, payah jak jok bak dayah ladôm. Jok bak dayah, nyang hana jok, jok bak dayah ka teubiet jok keuneuk ka éh barangkang neuheun, hana pat éh neuh rumoh. Nyoe na becak, yah sampoe le lam becak teungoh, hana teungoh rumoh, hana pat éh. Aneuk miet karu that. Ha, rumoh beuteueng ku, ha, neukalon. Rupanya na ureueng nyang ubé raya rumoh hana aneuk, maka meuhajat beuna aneuk. Watèe ka na aneuk saboh Teungku peureulèe beuna dua, watèe ka na agam beuna inong, ya. Ha, watèe ka na aneuk malah kôb ramè ka aneuk. Aneuk ka 10, aneuk ka lapan, ka tujoh. Han sép ngon aneuk droeneuh, aneuk tanda tanyoe meuhajat keupada manusia. Maka watèe ka na aneuk tanyoe, peureulèe keu aneuk gob. Nyang keujeuet aneuk tanyoe ka ngon aneuk gob tapeukawen. Na ureueng geupeukawen aneuk droe ngon aneuk droe. Na geukheun hai aneuk meutuwah, hai kah lé nyang agam, nyoe ka meukawen ngon kak ka ju keudeh bèk jauh-jauh that. Geukheun bak kak, ka meukawen ngon adoe ka ju, ilôn pih hana kupike lé, aneuk meutuwah ka keu jeulamé, nyoe dua ka hana payah pakèk jeulamé, hana. Pasti ngon aneuk gob tapeukawen, beugasien jeuet tanyoe, meuhajat lom keu aneuk gob. Aneuk tanyoe agam, tayue cok aneuk gob lé inong, tayue puwoe rumoh tanyoe, padahai rumoh droe teumeulot hana lé. Nya kan? Adak pih taleueng teurepai-teurepai kadang tapeugah kama laén. Malah alhamdulillah tanyoe meunoe teuh na partai-partai teugoe-goe kan. Sab lé pemilu, alhamdulillah ya Allah. Tanyoe hana pike keumeunang geutanyoe, peunteng nyan spanduk nyan ibi geutanyoe ka ambil. Bai peugah ka jeuet kut, awai tanyoe kut sab, tanyoe padahai jumoh jih meutae hai lé, tapi tacok nyan peugah nyang keu kama tanyoe ka jeuet keu bintéh kama. Man lhèe ôn nyang baliho raya-raya teungku ka sép saboh kama tanyoe. Taputa aju nyan ka jeuet keu keueng ngon teuleueng di dalam lom baliho nyan, ya kan? Malah nyang gamba caleg i wateuh lom tapeuduek taéh malam taeu lakée meu'ah beuh takang. Tapeugah lom, hana kupiléh keu uroe nyan, teuma alhamdulillah ka katamong lam kama lom. Ya kan? Ha, nah. Aneuk gob tapuwoe rumoh tanyoe. Ban ka tapuwoe aneuk gob rumoh tanyoe, artinya kana seb ngon meulintée nyan. Ha, maka beuna cucoe. Ya, keu beuna cucoe malah na aneuk tanyoe ka tameukawen, tapeukawen 5 thon ka, sampai sidroe ureueng inong uroe jih engku ka tuha geuh. Watée geuék ulôn ék moto, mantong ék moto sewa nyan ulôn duek sampéng gobnyan. Geutunyok nyan meulintée lôn engku geupeugah. Kok treb kan engku na ka 10 thon hana cucoe lôn ulôn, kok bangai, geupeugah bangai keu cucoe. Di meulintée geutinggi-tinggi meunan geuh lôn. Bak geukheun bangai, hana cucoe bangai. Rantang peugah cucoe lagée, lagée peugah dimpan, ipék-pék meunan. Allah ya Rabbi. Lagée pura-pura dakwah beulayo. Nah, awai lagée ni. Hana teupeue judul dakwah ka keu nyan ju. Ka, hana. Watée ka na cucoe, cucoe nyan dudoe peureulée peukawen lom, ka peureulée peukawen ju, ka aneuk gob lom neukalon cucoe gob. Aneuk nyan teuka na cucoe beuna putai geuleuh cucoe peulom cah munyah deh. Ucot keudeh trok bak ateueh cai keudeh. Cot tanyoe pih peureulée cot gob lom. Nyan artinya geutanyoe selalu berhajat kepada manusia dalam hubungan udeb teuh. Dalam ibadat juga ada hubungan kita dengan manusia. Toh contoh ibadat nyoe berhubungan dengan manusia. Ci neu ureueng dong geuseumayang sidroe di rumoh, geubaca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Segala puja muwoe keu Droen, ya Allah, bahasa Aceh. Segala puji, ya Allah, kembali kepadamu. Artinya, kita dalam konteks memuji Allah. Artinya, tanyoe teungoh tapuja Allah, itu hubungan kita hablum minallah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geutanyoe mantong tapuja Allah. Artinya kita masih berhubungan dengan Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik, ya Allah, Engkau raja di hari kiamat nanti, ya Allah. Maliki yaumiddin. Mantong geutanyoe dalam konteks memuji Allah, tapuja Allah. Mantong hubungan geutanyoe dengan Allah. Maliki yaumiddin. Ci neukalon hubungan tanyoe ngon manusia pat dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah, kami. Rupanya makna kami teungku kon sidroe teuh. Kami itu bermakna jamak, ramé teuh. Nyang keujeuet bahasa Indonesia yang baik dan benar keu meunoe. Meunyoe sidroe teuh saya ini, saya. Nyan bahasa halus. Meunyoe bahasa gasa, aku. Aku ini baru saja datang kemari. Ya, aku sidroe teuh, saya. Atau bahasa, meunyoe bahasa apa ikheun, bahasa Sipitueng, ya. Gue. Ha, gue, bahasa gue. Meunyoe bahasa Arab, ana, saya, ya kan? Ane, meunyoe bahasa ureueng lewat jok kan ane, saya. Saya sidroe teuh. Tapi meunyoe ureueng tajak, teungku pane aku, dikheun pane saya. Kami. Kami ini sangat berharap kepada bapak-bapak semua. Nyan kami nyan kamoe teuh nama anggota mesti lagée kepolisian, Kapolsek, Kapolsek berapa? Kami dari Kapolsek menginginkan bapak-bapak ini supaya aman, tentram, menjaga keamanan, supaya kita menjaga cinta damai. Kan kami atas nama kepolisian semua menginginkan kita demikian. Jadi ramé engkau. Tapi watée taseumayang, "Iyyaka na'budu," akan Engkau, ya Allah, kami sembah, kamoe takheun. Padahai sidroe taseumayang, keupeue takheun kamoe? Adak meudeh bahasa Arab itu ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Artinya ada kalimat mufrad sendiri, ada tasniyah dua, ada jamak ramé. Pakon han takheun ngon kalimat mufrad? Adak meudeh bèk iyyaka na'budu, na'budu kami, a'budu takheun. Iyyaka a'budu. Akan Engkau, ya Allah, aku sembah. Wa iyyaka asta'in. Dan akan Engkau, ya Allah, aku minta tolong. Tapi ternyata sidroe teuh tetap tabaca doa, "Rabbana atina." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, berikan kepada kami, kami takheun ramé. Adak meudeh sidroe teuh keupeue Rabbana atina, meurabbani atini teuh. Ya, menandakan kita punya hubungan dengan manusia. Tanyoe meuhubungan manusia. Maka hadirin yang berbahagia, ci neukalon bercerita tentang hari raya, hari raya. Kita umat Islam ini yang tahu hari raya cuma dua uroe sagai. Uroe raya puasa, nyoe ukeue na uroe raya haji. Apa itu hari raya? Hari raya, hari kemenangan. Hari kemenangan. Sebenarnya hari kemenangan umat Islam kon nyan mantong Teungku bak dua boh teumpat nyan. Kita yang hakikatnya punya lima tempat hari raya. Uroe raya yang sebenarnya lima tempat, bukan uroe raya puasa, uroe raya haji mantong. Tapi meunyoe ta-eu uroe raya puasa, uroe raya haji, uroe nyoe Teungku bukan hari kemenangan, malah hari uroe nyoe hari musibah paling besar hari raya. Ci neu-eu ureuëng uroe nyoe, asai ka uroe raya Teungku, uroe raya keusa, keudua, keulhée di Aceh, hana peue jak binéh laôt, han lom nyoe kan? Tempat-tempat wisata peunoh Teungku, hana peue jak. Uroe nyoe hana ka teupeu-teupeu nan di Kuala Leuge, di Peureulak na tempat wisata. I Peudawa lheueh Pantai Pelangi, i lheueh nyan i Pantai Leubuk buta Pantai Anugerah. Ha? Pantai Ungu? Pantai Ungu, uroe jéh di Trienggadeng keudeh na Pantai Manohara, na Pantai Pulau Semadu. Hana ka teupeu-teupeu pantai, i keudeh u Banda Aceh, masya Allah, Teungku. Ban tajak Banda Aceh, uroe nyoe hana teubayang lé Banda Aceh. Ka na saboh ipeugöt la, man ilôn pakon teupeu Teungku sira lewat. Sabab ilôn ka lôn jak-jak dakwah sabe keudeh. U Meulaboh nyan binéh laôt keubah taeu. Na ya ipeugöt lagée puta ya di Australia, puta ipeugöt di Paris, ipeugöt nyan meunan. Nyang saboh ipeugöt menara kembar lagée atai Malaysia. Ukeue meutamon ureuëng, ya Allah, Teungku, han tajiat-jiat. Blang Geurutée, masya Allah, uroe raya Teungku, u mangkok yo Blang Geurutée. Harab hai tieng Geurutée, peunoh moto, peunoh ureuëng keunan meusapat. Inong agam rata panté, masya Allah. Uroe raya Teungku. Nyan neukalon. Padahai puasa ka lheueh tapeugleh droe, uroe raya ka labo droe keulayi. Man nyoe uroe keumeunangan nyan? Pane meunangan ka uroe keuhancuran? Meusapat inong agam lom keunan, masya Allah. Meubuka-buka aurat, meusapat inong, meuselfie-selfie macam. Hana peugah sapeue, masya Allah. Kok gawat ka Aceh nyoe. Baroesa Teungku, corona tôb ureuëng macam dong uroe nyoe Teungku, baroesa ban-ban di Banda Aceh Teungku, ikirém jih keunan po-po. Ulan Guritno di Jakarta, artis. Beudôh sôk siluweue keutat, weng-weng itangen balap, ineukawai lom Ulan Guritno sôk siluweue keutat, ureuëng laén tadrop. Ureuëng laén i BH han jeuet meunan, tijak artis jeuet kawai lom, masya Allah, naudzubillah. Hana dong lé syariat Islam berlaku, hana dong pikir. Beureuséh geutanyoe jak bak lampu mirah mumang deh. Sebenarnya peraturan lampu mirah nyang beutôi kiban, cit na nyang bak pak polisi. Ha? Watée hu lampu mirah nyang beutôi peue ta? Berhenti, nyoe berhenti. Pane nyoe? Tajak ikeue rumoh sakét, berhenti nyang wék uneuen, nyang teupat ka lurus jalan terus. Saboh lampu mirah, dua boh peraturan, hai, dua pikir. Ladôm belok, jalan belok terus laju nyoe lampu mirah nyang teupat keudeh ka han jeuet, ladôm teupat jeuet. Han jeuet belok. Nyang gura watée Pantai Leubuk, lampu mirah, hom, mirah, kuneng, ijo, ureuëng, imsak-sak aju na lampu gura. Nyan belok mana doh peraturan. Ini Pak Cik bere akhir mati ka pengalaman nyan kali jak-jak. Tadong lampu mirah ibu kem. Lampu mirah tadong, itin liko tin, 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 nudong lain, buta, kan jak aju kudeh ibu. Padahai jih buta lampu mirah deh. Idot tanyoe lom. Aku payah tajak aju, aju. Alah hamba ti ilong alah moto nyan tajak, dalam tajak moto gerubak, tabeuh ban lampu mirah, tati lam moto tabah aju kudeh, mabah na berlaku. Ilok sukon lagée nyan cit, lampu mirah, lampu mirah keudeh keurong. Aneh penoh. Nah, kala, hana tu'oh lé peraturan lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hari raya hari ini bukan hari lagi kemenangan, kan kemenangan, tapi hari kehancuran dan kegagalannya. Habéh ibadah tu bina. Sibuleuen ka lheueh tapuasa, reuloh cit bak beungoh uroe raya sagai. Maka Iblih ka meunan ko. "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aidin." Sesungguhnya raja Iblis, bos Iblis ngu, nyan kan menangis setiap pagi hari raya. Ya, fi kulli yaumi aidin. Pada tiap-tiap pagi hari raya, bos Iblis itu semuanya menangis. Hebat that iklik, guji iklik ubé raya. Sehingga musaffatlah, fayajtami'u ahluhu indahu. Berkumpullah anak cucu kerabatnya di sisi bos syaitan. Lalu kerabat-kerabat cuco-cuco jih nyan itanyong bak bos Iblis. Meunyoe bahasa tanyoe, "Ya Sayyiduna, wahai pemimpin kami, hai bos kami, kenapa anda menangis? Siapa yang membuat anda bersedih?" "Inna nukassiruhu," nyang geupeugah lé Nabi, "Kami akan menghancurkan mereka," nyang kheun bos aneuk-aneuk buah Iblis. "Kami akan menghancurkan orang-orang yang membuat anda menangis, bos." Ijaweueb lé bos Iblis, "La syai'a." Tidak ada seorang pun yang membuat saya menangis di pagi hari raya. Kalau tidak ada orang yang membuat Anda menangis, kenapa Anda menangis?" Apa jawaban bos iblis? "Walakinnallaha, akan tetapi Allah Ta'ala, qad ghafarta li hadhil ummati fi hadhil yaum." Allah Ta'ala telah mengampunkan seluruh umat Muhammad di pagi hari raya. Inilah yang membuat saya menangis. Di pagi hari raya, seluruh umat Muhammad fitrah suci mereka, mandum geupeuampon desya. Itanyong lé aneuk buah iblis bak bos, "Bos, umat Muhammad geupeuampon desya, keupeue droeneuh klik?" Itu oleh bos, "Kiban bèk taklik. Watèe meusapat lam neuraka singoh, lôn kah, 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 cit peureté droe mandum hana rôh." Di neraka pasti kalau umat Muhammad semua diampunkan dosa, tidak ada umat Muhammad di neraka. Nyang keu tanyoe peureté kelompok-kelompok tanyoe saboh partai deh. Ya juga, bos, ya. Jadi bagaimana, bos? Uroe nyoe tugas gata. Nyan. Maka bangkit kalian-kalian semua. Tipu daya umat Muhammad. Beudôh jak peungeut umat Muhammad. Bikin umat Muhammad ini supaya Allah murka kembali kepada umat Muhammad. Ijaweueb lé bos si aneuk-aneuk buah iblis, "Bos, umat Muhammad hanjeuet tapeungeut, bos. Hanjeuet tapeungeut, bos. Umat Muhammad asai malam uroe raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan, ipeugah, "Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat wa bisyahwat wa bisyurbil khamri." Tugas kalian goda umat Muhammad yang pertama, bisyurbil khamri, minuman arak umat Muhammad, wa bisyahwat, ngon nafsu, peulalé umat Muhammad. Ya. Fa alaikum an tashghaluhum bil ladzat, ngon nyang leuzat-leuzat. Maka tanyoe malam uroe raya kan kayém lé iblih ku. Ci neueu malam uroe raya. Ci neueu contoh nyang paleng tong. Malam nyoe tabeudôh, tateubiet, tajak u kota Langsa, tajak bloe meucon, ék na lom? Ék na ureuëng meukat meucon? Bungong apui na? Han lagot teungku meunyoe kon buleuen puasa. Di ureuëng meukat bungong apui ngon meucon beulam puasa. Pakon? Sabab lam puasa beupeukaru ureuëng seumayang. Igob iseumayang ideh meuseujid teungoh traweh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Inoe bak teungoh. Subhanallah. Rupanya hana beureutoh. Aléh ka bulut. Tu dia. Beureutoh watèe. Beukaru gob seumayang. Aneuk ci iblih ku. Nyang tutoe iblih. Nyang pertama cit awak Mekah. Yo, alah inoe kujok peugah meunyoe kota, cit ka ipoh kèe tu. Nyoe, meunyoe na ureuëng beutôi inoe, insya Allah ipoh cit kèe. Di ureuëng meukat meucon kan khusus buleuen puasa, khusus malam uroe raya. Habéh nyan habéh ngku. Nyan tameukat teuh laén-laén item bui peue nyang keu program Yahudi nyan. Ada meudeh di ureuëng meukat nyan, buleuen puasa, Quran geumeukat, tupi geumeukat, boh musabah geumeukat. Nyang jeuet keu ibadat gob lah, bèk meuganggu ibadat gob. Malah nyang ramai kupike kèe teungku lom tupi bak ulèe meucon meukat nyang pang. Pang mupeuduek teungku nyan. Kèe teungku nyan meukat até kulaén ada takèe. Teungku, teungku, buet nyan meukat. Model bubeurutoh lapan gob, beukaru gob. Padahai bak itot-tot nyan mantong hinan ka mubazir jih. Di segi pemerintahan saja sudah dilarang, hai bi nyan. Lam agama cit hana gob, buet tot-tot péng. Sigoe tot-tot 70 ribèe, dua goe tot 150 ribèe, trok 300 ribèe, habéh seumalam 350 ribèe, tutong jeuet, tapi lam céléng meuseujid 50 ribèe hai deungoe. Trok keunan ukeue siap trok céléng. Nyoe lewat keudeh. Siap, saya trok ikeue ka nyan céléng tapi ya ti. Itanda céléng man, hantom pernah meusigoe neuculok keunoe. Tapi nyoe tot meucon jeuet neukalon. Alasan ladôm tanyong bak ayah keupeue itanya aneuk miet, nungku aneuk miet padahai gak nyan tot aneuk miet sampai. Meunyo nyan aneuk miet teuh ka nyan nonton, saban cit pakon han tatam aneuk teuh, aneuk bèk meunan. Awak Arab teungku ipeurunoe aneuk cara meuseudeukah. Nyang aneuk miet ubit-ubit lagèe nyan ka Arab, meusti teukeudi meukat han lagu-lagu, icok boh kurma ipasoe lam kotak, ijok ju bak aneuk, iudong aneuk bak teras keudè. Ijak aneuk idong bak teras keudè, meunoe imat boh kurma, kusai lewat ureueng ijok, ijok, ijok hana itusoe, ijok, ijok meuseudeukah-seudeukah. Aneuk meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, awak Arab ku icok aneuk teungku bak kuburan iba. Trok bak kuburan keudeh teungku, teungoh hiron lé yah, teungoh hiron na aneuk nyan. Ijok nyan teukrop bak aneuk, hiron aneuk, hiron aneuk manyak bèk ôk ipeurunoe beungat jeumot. Ya, ngat item jak bak jrat. Tanyoe bak jrat hana tem jak lé. Di Sungai Paoh ramé ureueng jak bak jrat nonton. Nyan bak simpang peuet duek-duek ureueng kalon. Tam dengar, tam dengar. Kabeh lah. Teungku Imum luwa keuneuk baca taleukin nyan. Ha, ka beureh. Tijik nyoe lé, beudeh ya woe, ya, ni kali. Tubak taron nyan mantong beu-o teuh. Nyoe meunan cit tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh bak keubaikan tapeurunoe nyoe kon, watèe buleuen puasa meureucon meukat, beukaru gob, beukaru gob seumayang. Di sampéng meulasah, na nyang malam uroe nyan, teungku si malam beungoh, tom, tum, tom, tum, kon teukeubie, ya, ipeulalé, ipeulalé aneuk miet. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.